Voilà. Wandzani watukufu, wahemba wa matangazo ya Comores Actualité, usiku wa leo unu, leo yahowa, tarehi 7 yaho mwezi wa mars mwaha 2024, usiku wekao, reka rimnikani miadi ya uka ngaridjo hudja rimoneseni ula mfumo wa 16 wa ntsabuho ha daraja he championnat sha D2, khaswatan harumwa e poule A, baina yahe ye Ngaya Club ya Mdeya Bambao ikao usiku wa leo unu ngulahikiwa ni wanaziwana wahe Juzur Kamar wanu randzao rambe Enfants des Comores. Ikao usiku wa leo unu ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Vuvuni, khaswatan harumwa eshiwandza shahao shambwao Talekuni. Undiho wekao e match ngayidjo resheha o usiku wa leo unu. Izo ridjo mwambiani ndo ukana ye mahakimu ikao ndo warenge dhima yahe match ya usiku wa leo unu wahisa pvenge wahudhuria, ye madélégués kawaida wawaswili, ye hawa hunu Vuvuni ya Bambao, khaswatan harumwa eshiwandza sha Talekuni, e amani ihala dara, hawa ya amani, kapvatsi mvua, kapvatsi jua kali. Izo ridjo mwambiani ndo wombe ya match ya amani na usalama, harumwa match ya mada inu, ka ngamdjuo ukana zinu nde ze équipes ikao zo pepea kwa daraja ya mpira wa mndru, harumwa Bambao, match frontière, match derby, bali wazungu wamba classico, baina yahe Ngaya Club ya Mdeya Bambao, nana e Enfants des Comores ya Vuvuni ya Bambao. Haizo watukufu, ngarimparaoni, mdje mwone match ya usawa, match ya amani, match ya fair play, wazungu wamba namna iyo, baina wanaziwana ikao wakusudiwa pvaye mavazi ya bile, Vuvuni, ikao si amba Enfants des Comores, nana wanaziwana ikao wotsaua pvaye mavazi ya nyekundu, ho Mdeya Bambao Ngaya Club. Izo ndizo pvo ikao ritsaua, ridje harumwa eshiwandza shinu, ridje rimoneseni, rimwambieni ya ukana, ngamdjuo ukana leo pvanu ngapvo e match derby wa saya baina yahe ye USM, wanaziwana wangu harumwa e capitale ya Hamahame, ya iho Mbeni. Ikao usiku wa leo unu pvao ngwatsabuha, wafanya msafara mle bayi randzila ya Hamahame, hauhendelea harumwa omdji mtukufu wa Urobeni, ikao ngwaraudaona ye Petit Harlem. Wandzani watukufu, izo ridjo mwambiani ndo ukana ngarimparaoni ha windji, holiho ngarionao e makati yanu, yala mahakimu, wahisa pvenge wapara, wala makapiteni, wadje wafanye inu yambwao vérification. Izo ndizo ipvo ikao ngarionao makati yanu ikao e kapiteni wahe Enfants des Comores yodja haono harambua ka yanu kweli majoueurs ikao. 17. Aboubacar Ahmad Amzei. 8, Ali Abdou Mbaye. Voilà, voilà. 22, Alawi Hakim. Manase, wepara na wadje, wakati mzima na wadje. Direct. 15, Fayad Swalihi. 6, Hussein Hamada. 18, Ibrahim Amadou Mbaye. 10, Idarusi Saïdou. 4, Mlazindru Karim. 4, 4, Mlazindru Karim. 3, Sandi Swahiri. 13, Said Amada. 21, Said Hassan. Wakati unu, baada mwone vérification ya daraja yahe équipe ya Ngaya Club. Wadjibu ramoneseni tsena wadjau e vérification ya daraja yahe e Enfants des Comores, ikao usiku wa leo unu, mabani ya ukana ngarimparaoni ha windji. Mdje mwone match ya usawa, match ya amani. Baina yahe wanazioni wa mavazi ya bleu, Enfants des Comores, na wanazioni wa mavazi ya nyekundu na denga ya Club. Mwenyeshi vérification, ha daraja yahe Ngaya Club makati yanu wadjibu pvahe. Ngaya Club wadji watunde wala majoueurs wekao ndo wadjoka hura harumwa e Enfants des Comores watukufu. Fayadhi Mohamed, 11. Remplaçant. Tu as protégé, protégé. Tu as protégé. Ahmed Ali Mze Swali. Tu as protégé, basi protégé. Jawad Abdillah. Din Ibrahim. Said Ali Mze Swali. Hamdani Amir. Osman So. Karosi. Mad Abdul Ismail. Wallah. Wandzani watukufu. Surtout les docteurs, surtout les docteurs. Ene djuka nge vainqueur. Usa ushindi. Kosa joueur bala. So haraka, mri atawe seconde djo kwanza dossier. C'est bon. Dimba nongo la kadhara. Vous avez dit de fair play. C'est bon. Ah oui, yabidi de fair play, yo de ya mwando, yo de yabidi ke ya mwando, de fair play, kabla ya heza saya. Haizo watukufu, ndo wakati pvwekao, ndo wakati pvwekao, ndo wakati pvwekao, baanda vérification isa ifanyishiha. E makapiteni watundu haina mdzima wa amini ya ukana woindao mathalani, pvangeza bidi lo kana wandru wa dubeti hale yapvo harumwa ila match baina yahe Enfants des Comores ne Ngaya Club watukufu. Je fais des matchs, ouais. Wandzani watukufu, ndo wakati pvwekao itsi hale yapvo, ngaridjo monesani e match baina yahe Enfants des Comores ne Ngaya Club watukufu. Hamonao ka mbali na mikao ngamzidungao, Enfants des Comores watsaua wavae mavazi ya bleu pvo dju, ya noir pvo pvontsi. E Ngaya Club watsaua wavae mavazi ya nyekundu randzi pvontsi hata pvo dju. Izo ndizo pvwekao ngaridjo monesani wakati unu. Rimwambieni ya ukana que le meilleur gagne. Na umweshelezano ke match aller iresheha beya kwa beya, dzima kwa dzima. Harumwa stade ya Zikumbini, mahala pvwekao de Ngaya Club waka ureseve. Leo pvanu pvwenge ridja harumwa stade ya Tchalekuni, mahala pvwekao de Enfants des Comores wandao na ureseve usiku wa leo. C'est bon. Haizo narizidunge. Kaunga mmonao ye 11 pvwekao ndo Mohamed Abdou Shakour yaitsaua usiku wa leo unu. Swahir, Jawad, Dembele, Subira, le grand Shabab, Edi, Zainu, makati yanu wadjibu. Wadjibu makati yanu watukufu. Wandru hena mndru yanike mwananyo mhono, kabla ya undjia harumwa e match. Na mweshelezani kwa usiku wa leo unu ngami pvanda mi ne mwana maka waida, Mohamed Rashad, idi hahudja rimunishieni e match namna pvwekao de iliyo, mwana Rashad kabla ya ndo unike classement dharura pvwekao de iliyo kabla yahe match ya leo inu. Oka ngamwesheleo ka baanda e Ngaya Club kao de yatrende swafi al-awwal kabla yaheze match za leo zinu, ha nukta 33. uliyo hafanya match nul usiku wa juzi. Rimwambeni ya uka UGM nge wa pvili ha nukta 31. Izo ndizo pvo ikao ngasina mbapvi, eza dunga mwanama Rashadi ngudjo rinikazo. Idi yarambiye ndo mwedja, ewa mwando hata ridje riwaswili, ewa mwiso watukufu, mana weka ngamdjo mwambiyani wakati yanu. Foto hau? Samahani, ndenge mna foto pvanu ndandzi watukufu. Samahani, ndenge mna foto ya arbitre hapa. Wandzani watukufu wahe Comores Actualité, hama de heli pvo ikao ngamzidunga makati yanu, rimwambiyani ya ukana ye classement, kabla yahe match yinu ikantsi namna yinu. Ngamdjo mwambiyani ya ukana Ngaya Club hatrende ha nukta 33, hamdungu UGM ha nukta 31, Apache nde wa raru ha nukta 26, Petit Harlem wa nne ha nukta 24, ewa tsanu Aventure ha nukta 21, ye wa sita Angelus Club ha nukta 10, ha nukta 20, afwan, ye Elan Club nde wa fukare ha nukta 19, dunga yapvo ngwarumwa uzi mkudu, randzi Djundu ha nukta 18, randzi Enfant de Comores kaudoro usiku wa leo unu nge harumwa uzi mkudu ha nukta 18, be namna iyo 18 pvahe. Nane Rapide Club ha nukta 17, ye Uranus Club ha nukta 14, ewa mwiso Watwaniya mwanama Rashad, Watwaniya Club ha nukta, wa mwiso zoni ngamwono nukta 12. Hayizo watukufu, naredjeyi harumwa e match baina yahe Enfant de Comores ya Vuvuni ya Bambao na Ngaya Club ya Mdi ya Bambao, ikao ngamdjuwa uka inu match derby, match pvo ikao yo lindwa haku haku. Ika ezekipu rihali zi Bambao ngazitsanganyihanao. Wandru wo ulindiya match hama nda yinu, izo rombeao kabla yahe match, amani, usalama, na ushindzi wahe udjo umbiwa, udjo shinda leo ya umbiwa ka leo nde ambiwa ashinde, udjo shindwa leo ya ilewe ka leo tsi ndo usiku wahe. Djapo kana mdji mweshelezani kabla yahe match yinu ya ukana, ye Enfant de Comores match aller, hatsere kabisa, yenga, afwan, wari beya kwa beya. Wari dzima kwa dzima, harumwa eshiwandza sha Zikumbini, hodi hopvo ikao Ngaya ka ureseve. Leo pvanu ngaridjusa wa masuala iba, ye Enfant de Comores kao nde yanda déplacer, yende yafanya beya kwa beya. Leo pvanu, Ngaya yadjao pvo hahe, iba match yinu ngedjuka ha namnadje. Watukufu, tsimwambiyani ye kawaida, uka ze match zinu, mi uka mwedja ne mwanama Rashad, na yenge hadhwiri usiku wa leo unu. Ahudja pvo ngerike pvwadzima, ritrangaze, rimwonesheni ha daraja yahe dunia, ye match ya usiku wa leo unu. Maître kango virodo nyama mbapvi. Ok. Washilizi watukufu wahe Comores Actualité, wandru mdungao ye mapicha yahatru. Usiku wa leo ngaridjihundrao mdjini Vuvuni. Hauona ye match yahe Enfant de Comores ya Vuvuni ne Ngaya Club ya Mde. Match mashuhuri ikao mengoni mwa ze derby zalala harumwa ye Comores, surtout harumwa ye Ngazidja, be c'est sûr subuti rivumbua derby ndraru hudja derby nne. Rika udo vumbua ye derby ya Elan Jassem, rikana derby ya Conor Apache, apvo rudo kana ne derby ya Enfant de Comores, Ngaya. Sha mi ne ya Volcan. Na Volcan Bombo Njema. Izo nde ze derby ikao zilala harumwa ye Ngazidja, minhum. Sha harumwa maha ye football yo dada ubadiliha, surtout ye football ya Ngazidja. Zila ekipu ikao zika harumwa ze daraja za mwando. Leo pvanu ngwadjihundrao mwe ze daraja za pvili, minhum nde Ngaya Club ne Enfant de Comores, minhum nde Jassem na ye Elan, ba ike Jassem nge D3, minhum nde Apache ne Conor. Yapvo usiku wa leo unu ngari insister we ye derby entre yahe Ngaya Club, ukao nde leader wahe poule A, na Enfant de Comores, ikao nge harumwa uzi mkudu ikao ngutsaho yatrawe harumwa zone rouge. Yapvo narendelee, ngaridjo do mnikani maelezo harumwa ze nyakati zidjao. Nde namna iyo mwanama Rashad, match ihisa ipvo nge yandisa, ngamwono touche ya mwando ha faida yahe Ngaya Club. Touche ya mwando ha faida yahe Ngaya Club. Ola nambari 15 wahe Enfant de Comores nde atsauwa, ipvo nge yalatse touche. Touche pvo ikao ipvehwa, ngiyo na Abou Fati, mwanama Rashad ama dele mze pvanu ngudjo kwa dori balilia. Dele tsengele mbapvi hau. Areme pvandza. Mpira! Ngamwono uka baada za inu hareme, sha Swibra haitowa, harende ha défense. Shibra rende ha défense, ze dakika ikao raka udjuse kamera rentsi pvanu. Uka mpira ikao wahi kwandza wende ho golini, bal habaza Shibra, isababisha mpira ula wa touche. Touche ibehwa, Shibra, Shibra, Shibra ureme! Se, wala Shababi haubuliya, ili yabuliye Shibra. Yareme bal gardien de but wahe Enfant de Comores Nizar. Haureme. Swahira uredjeza ishe hitswa. Mpira waswili Shibra. Shibra hauziya. Haunika Swahira, Swahira ureme bal haureme hakuu. Ulawa hakuu, haureme hakuu. Haureme hakuu. Na Maziari, haweshelesisa harumwa ekipu Yanga Club. Ka mengoni mwe ma joueur wakanao, kao karina udjuwa riwadiwaze. Kao rikana mwananyasi Commando wa mdji wa Vuvuni. Vuvuni. Kao Commando mengoni mwa hantsi ze titre harumwa ekipu Yanga. Hakika. Kao ngaresheleyao mwaha 2016. Mpira uremwa! Kao Commando, en malali yo ngarimwesheleyao ndeze juhudi kao hazifanya. Ah oui, Commando, Commando, ikao à jamais, warikona paro dje mdiwaza. E tarehi, ndo hakimu, ikao wasuli pvanu mada pvanu. Commando pvo ikao, wahangu harumwa mdji mtukufu wa Vuvuni pvanu. Bal hatsauwa, ipvo nge yahentsi ze titre izo harumwa mdji wa Mliyabamba, khaswatan Ngaya Club. Premier tir cadré, ha daraja he Ngaya Club ikao, la Shababi la urema, bal gardien de but haurenge. Na mono, siku wa leo mwana Marashad, Danilo. Danilo pvo ikao, harumwa match zindji pvo karidjaka umona, blessure ikao yakanayo. Leo pvanu ipvo nge shabaha, Mohamed Abdishakur, yamlauze holiho, lela blessure, hela ma docteur ikao waonesa kana, usiku wa leo unu ngudjoka, ngudjo shinda yare. Mwana Maziari, ndetso upande wahe défense ya Ngaya. Kao ngapvo mabadiliho. Mwana Marashad Mono Junior. Mono Junior. Ila ngapvo ye terrain yo na ngapvo mahala pvalo zigali. Kao mengoni mwa arbitrage kao waonesa ka ngapvodjoka udziro. Joueur ndo andza siso mdru pvala ngedjo kiri provoquer problème, surtout au niveau ya cheville. Watsauwa pvange, waengeze le kafu. Waengeze le kafu. Hautawa ze problème, parce que wa ma joueur wenda mbio. Ngamono. O, sheleza mbapvi harumwa défense ya Ngaya, pvwafanyiha mabadiliho, parce que sisi rizwea, riwone harumwa axe ya Ngaya, riwona Bwana Abudu, riwono na Abu Fati. Sho siku wa leo unu Abu Fati hadungana ndene mnedjana kabisa. Danilo. Danilo ikao, mengoni mwa wanazidjana, e relève yahe Ngaya, kao ngasina twamaya, maharenda wo nao. Parce que woyi ngarudjuwao ka Danilo, mengoni nde na Messi, ka nguvumbulwa leo harumwa ekipu ya Bumu Ndjema, wanu wadisa harumwa wakati udzima, waka mwe 12 ans ya Ngaya, wadja mwa U17, sa wanu leo ngwao Mtsandzani, kao Messi ngudjihundro Bombo Ndjema, sha Danilo habaki harumwa ekipu ya Ngaya. Nde namna iyo mwana Marashad mpira ngwendeleyao. Uremwa Zainu, hapvo hao pvo hitswa dju. Bali wasuli Hussein Amada. Hussein Amada haureme mpira ula wa touche faida yahe Ngaya Club. Touche faida yahe Ngaya Club, watukufu wandzani watru hata kwa hata. Hata kwa hata, baina yahe Ngaya Club na Enfant de Comores, Mono Subira. Haureme bali hapvo hao. Uredjezwa ishe hitswa ni Eli. Ela unike she hitswa bali nambari 8 wahe Enfant de Comores hauredjeza. Ngamono. Mwana Maziari ngorilo pvanu tsena reshelezeze, parce que risa rikome ya mbapvi au niveau ya défense. Sha ri angalie mbapvi tsena mwe milieu du terrain yahe Ngaya. Kao rizwe ya rudukana Mansour. Mansour. Elewa, rikana ni mwananyasi Shaban. Sha leo pvwafanyiha mabadiliho. Leo ngasina mwananyasi Zainu handjia 10. Ha? Ngasina ni mwananyasi kao yo fanya ye 6 leo, yadungana nde na mwananyasi Huseini. Kapvo Mansour leo ngudjihundro harumwa eba, e mwananyasi Eli nde yadunga. Awe, ngamono Subira harandza, hanika Eli, Zainu, hauredjeza Subira pvapvo, Subira hatia, bal gardien de but wahe Enfant de Comores haurenge. Wandzani hata kwa hata, hata kwa hata, harumwa takriban dakika 5 zahele bakia la mwando. Mpira ngwendeleyao hata kwa hata, baina Ngaya Club, wenye mavazi ya nyekundu na ya Enfant de Comores, wenye mavazi ya bleu. Ngamono kapta wahe Enfant de Comores, handza ya crochet bal Danilo, hamba tsi nda pvanu, hamziya touche faida ya Enfant de Comores. Capitaine, hawa harengo mpira ndzapve he bal hauziya, holiho e latéral, nambari 13. Nambari 13. Nambari 13. Haunike nambari 8. Nambari 8 ngenuwo. Hauredjeza nambari 13. Hau centre! Bal ho mihononi hahe gardien de but Hakim. Kao usiku wa leo unu badala yahe match ya juzi kao Sedomar nde yandra yahima, usiku wa leo unu Hakim nde yaredjei harumwa he kawaida ugoli. défense ya henga ya club. Mpira ngo endeleyao. Mwanama Zihari hautsantsa uwa tsena rangalie upande wa he attaque. Naam. Parce que ngapvo mabadiliho tsena harumwa ye attaque ya Ngaya. Ngasina mwananyasi Swibra. Kao leo nge titulaire. Kao rizwe ya deuxième partie. Rizwe ya ka paka deuxième partie de yako usiha. Ah oui. Kao harenge badala ya Masonde. Ya namna hiyo mwana Marashadi. Ndeze mabadiliho harumwa composition ya leo, eze changement zafanyiwa par rapport ne match ya pvira. Ya namna hiyo. Niwonese ukana Ngaya Club, ukweli madjitso ikao walo nayo. De erreur ya uka, wake kwa wadji uka e passeport ya Fali ipviri. Waliho mlungu elewa uka Fali absence mwana Marashadi. Tsi mpaka mndru yambe mlungu tsungu iwona djao matsoni. Fali weka au hadjo kahaka ndrazi ya haraka, shawiri ya mabia haraka, bal mal asafi. Ngaromba Mungu itsi ale pvanu, e passeport imwasili mwana Marashadi. Ngaromba Mungu e passeport, parce que ngaromba uka Fali, miongoni mwa majoueur wa kushinda, watowa solution haraka, solution haraka. Humuduni. Ah oui. Sha ritsi liwaze ka, ngapvo dhwamana, ngapvo hazi za kidhwamana, sha ngapvo na hazi za joueur. Afanya ulalamifu, afanya shinda ulalamifu. Wajuze madhwamana. Ah oui, ka, oui. Kadjafanya udhwamana, kadjafanya udhwamana ndro holiho. Ibidi yatsonesa uka pvanu, ndo mwaha ujao de ipvirao, wandru watapale kabla. Alati. Mwanama Zihari, tsandisa la masuala ikao, owendji wokandza rende raya, non, non, masuala muhimu, masuala muhimu. Parce que par rapport, neze match ngako zira e hawa. Parce que hena mahala radar mwa match hawa isuduka indrwadji. Usuka hawa ya mvua. Leo pvanu ngasubuti rambe ke hawa ngiyo hawa ya jua. Inde le ranga ya kufanya entraînement mwana Marashadi. Par rapport, neze entraînement zahe Ngaya ridjua uka hana physique, au niveau ya capacité yahe. Est-ce que leo ngedjo permettre Ngaya yashinde ya réaliser performance yahe? Ah oui, amdjo zamba namna ini sha mwana Marashadi utsi diwaze pvao uka inde le raba wa Enfants des Comores. Ikao ufanya entraînement zahawo, entraînement za midi na 1 heure. Yapvo mlungu elewa keze kipu leo, upande wa physique hena mndru. Ngaridjo mrambua. Ngaridjo lewa leo, mpira ngwendeleyao. Ngaridjo Shababi, inambari 8, hambeshela mahushi mayili pvala, sha hadhir, mwe arbitre ikaonesa ukana no. Inu football, sha tsi karate ball. Mono Dembele ujuza! Wasilo miduni ha Shababi ureme! Ah! Washemelezwa penalty. Washemelezwa penalty bal. Mal asafi kapvatsi VAR. Kapvatsi VAR, sheka wadonza wake VAR. Sidjo katsi mpara arbitre aja pvanu aja hatundundu yangalie. Mal asafi. Mwana Maziari, e sharia sha kifootball sha Komori kazidjaruhusu. Ah, bido shidje. Raha karidjadja mweze daraja za wona VAR. Ngabido shidje. Ngabido sharia shidje. Ah oui. Mpira uremwa corner ya mwando ya Ngaya Club uremwa. Redjezwa ishe hitswa. Nambari 8 haureme hakubal Danilo haure hadhira hauredjeza. Mpira ngwendeleyao. Haureme bal touche. Touche ya faida ya Ngaya Club. Touche ya faida ya Ngaya Club. Swahir. Swahir nambari 3 wa Ngaya Club. Ngenuo. Hapara Zainu yatsengele. Ambeshiao ho pvontsi. Zainu ngenuo. Hafanya remise, haunika Sibra, bal. Toujours Blaise, bal 22. Hata kwa hata watukufu wandzani watru ikao nyihandza, hata mdjo udja pvanu mtso use score, hata kwa hata takriban dakika 9 na sekondi 11 nde zahenda. Harumwa le bakia la mwando. Hata kwa hata. Mwana Maziari, par rapport eze minutes zahenda, na swabe 2 minutes ya zahenda. Eheli riona we jira analyse harumwa eze ekipu zo mbili, par rapport ya Ngaya ne Enfants des Comores. Engo ono ndawapvi washinda. Non, non, Ngaya ndo tsengeleyo. Ngaya ndo tsengeleyo mwana Marashadi zondjo hamba. Raha, Enfants des Comores kadjafanya ndrongo ya ushangaze gardien de but wahe Ngaya Club ntsudjwaba. Bal Danilo. Hatsauwe bange corner badala. Badala ya uka mpira wasule goli. Danilo. Mnaidjana wa 1 mètre 31. Wo mfupvi hakuu. Mnaidjana wa maha 16 kao na ntsihu 72. Yapvo nge itsali yapvo ngudjo timiza maha 17 yahe. Mwana Maziari, pvala tsuhambia randzo mwandoni ka e mwananyasi Danilo na Subira, na Subira. Inu promotion ndzima nde na Messi, Ah oui. Kao nde joueur upepe oleo harumwa ya ntsi ya Komoro, harumwa ma joueurs locaux hatru. Voilà. Ka wanu wadungana harumwa 12, wadja harumwa 17. Sa wanu pvanu haina mndru nge mtsandzani. Ah oui. Ridjuwa ka Subira juzi hatini ya bi extraordinaire. Harumwa match hatru na Ela. Yapvo ndo tsomba bahati ndjema ne ma joueurs wa hatru ra Messi, re ma joueurs wa Mwana Marashadi amono, Subra, Subra, Subra. Subra, Subra Taringa. Bal apvo hao. Bal uredjei Dembele. Dembele haunika Danilo. Danilo. Danilo amredjeza bal. Capitaine wa Enfant des Comores nambari mfukare haurema haunike nambari 9. Nambari 9 haunika bal. Abu Fati hauredjeza ishe hitswa. Ngenuo toujours nambari 9. Ngenuo. Oh! Quel crochet. Bal. Abudu haureme. Ukontrewa. Pas d'hors-jeu. Pas d'hors-jeu. Mpira uremwa bal, Abu Fati hauredjeza ishe hitswa toujours nambari 12 haureme. Mpira undjia. Mpira undjia. Bila mwando la mpira undjia. Bila mwando. Kao kodjamidza hata wa roha hau compagnie direct. Awe. Bila mwando la Enfant des Comores. Goli la mwando. Mwana Maziari, par rapport ne biheli yakaundjia, riono kao e joueur wa Enfant des Comores ha borde na hwenda, sha ngaridjo subutu rambe bese, mwananyasi capitaine wahe ngaya Abu Fati, hakandza hafanye ila rikwamba sang-froid, harumwa e cage yahe, kadja subutu yafanya eke expérience ya dégager ballon. Ah oui. Sha kandza renge risque, ha payer cher. Ha payer cher. Yo mengoni mwe football. Ah oui. Haina sa joueur kweli ngapvo expérience. Sha quand même ngao harumwa zone ikao yo zone ndziro. Namna iyo. Oliho ka urenge risque djaila nge, ngauna possibilité même si ulatse corner. Nde namna iyo. Ye erreur itsongeza hatrinwa bila mwando. Bila mwando. Par rapport ne match yeli yandisa, kapvadjaka domination zaka total, par rapport heze équipe zo mbili. Ah oui. Sha, match ika équilibré. Nde namna iyo mwana Marashadi, goli dzima kwa hata, ha faida ya Enfant des Comores, goli beka utu nambari 6. Harumwa takriban dakika 11 zele bakia la mwando. Goli dzima kwa hata. Goli dzima kwa hata, tsi mabani ya ukana. E Enfant des Comores. E namna pvo ikao ndo endao. Kwatsu parisa occasion zindji sha ndzima, ndzima pvo ikao ndo iparisa. Wafanya finition ya kweli, mana ye biu ye ikiri, mashallah. Abu Fati, haureme, Subra katsi hors-jeu. Subra bal. Mwana Mazihari, ritsambe inu mengoni mwa expérience ya hetere ya Enfant des Comores. Parce que occasion neti helila ya shinda iréaliser ya, ah oui, pvatsina doute. Ah oui. Yo mengoni mwa expérience ya uka nga favori. Nde namna iyo, nde namna iyo mwana Marashadi, mwono nambari 16. Nambari 16, haunika nambari 9. Nambari 9 wa Enfant des Comores, haunika nambari 6, kaude buteur. Haureme bal. Uredjeziwa ni Danilo. Swahir haureme, hausiyo buhari. Bal. Oh. Touche. Mwana Maziari haonesa hele match yendao. Eka ngaya hado handza djihafilishe. Parce que équipe yo djuwa utriniwa, équipe yo djuwa ugérer bi hata washindi. Hata washindi. Eka kwadja shinda wadjimakinisha, warohe football. Oh. Comme il faut, wadjo payer cher, parce que wadjo djuwa watriniwa goli la pvili. Yapvo par rapport ne staff technique, par rapport ne coach, ndo shinda stabiliser ila équipe ya waeleze ka c'est ça en football. Ah ouais. Mdru djuwa nkese wa bi, mdru djuwa lilibi hata hashindi. Watsafilihe. Aha. Bae bi, wandru waono ka ila erreur défensif. Eka waledjeza mbapvi titi, ila sababishe bi, sheke tsone seke attaque, pweze mvu, mana attaque nge tsengele yao. Blaise ulio Subira, haunika mpira mmono Eli, Eli hamnika Subira. Mwana Maziari, ndo tsonesa, parce que ngapvo wandru wadjo djuwa confondre. Ngasina Subra na Subira. Oui, ngapvo Subra, Subra wo nde attaque. Ngasina. Ngasina Subira, wo nde nambari 15 woyi. Kausamba Blaise wa Blaise, voilà. Wo nde alo na ailier. Voilà. Par contre, Subira, wo nde alo neuf. Nde alo neuf. Amona Abudu bal mpira la wa touche. Abudu nambari 9, wahi harenga mpira bal. Uroha. Watukufu, dzima kwa hata, faida ya Enfant des Comores. Harumwa takriban dakika 11 zele bakia la mwando. Upvehwa Blaise. Apvo hao ni Abdu. Abdu ngenuo. Abdu. Haunika nambari 12. Bal. Kalatwi. Kalatwi. Ha faida ya Enfant des Comores. Wandzani watukufu, amani na usalama nde ipepeyao harumwa eshiwandza sha Tale Kuni. Hunu vuvuni ya Bambao. Izo kweli. Bala ni wekao ngapvo match. Voilà. Shemelize amani. Sha tsikao watsi ono hifadhwi yahatru ila ramba escadron wa hunu. Voilà. Hasibabu nde amani, parce que amani mba hindru muhimu. Amani muhimu. Football unu wandzani na unanya. Voilà. Escadron waone ukana keri ukadimia rana uzihira. Izo kweli mwana Maziari. Keri ukadimia rana uzihira, izo ndizo escadron wafanya, wadje ili wasimeze amani, ikaya, na ngaidjo kaya, sha kaitsonesa uka, ye hifadhwi ya daula wake kwa wadja, wadja wayi mwanama sindiano. Zihari na subuti nambe, apvasa inu ya Mfaume Komori, washindao, ha? Washindao wa stabiliser l'âge yao par rapport na hengaya. Ah oui. Sha ndo tsonesa ka e match inu, Mfaume Komori waro en double phase. Ah oui. Double phase za bari, parce que Mfaume Komori inu derby contre Ngaya, sha Mfaume Komori wo mndru alo mwa zone rouge. Zone rouge, bila shaka. Yapvo nguro kado mbili, nguro par rapport hahe tsena. Nge nu hahe. Voilà. Yapvo ho shida yake à haut niveau, par rapport na ngake tsubidi ishangaze wandru haku. Ah oui. Ha? Ndi namna iyo. Ah, ya, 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 ya. Ngaya, miongoni mweze faiblesse nkuu, ndo shida wambe we leader, sha nge bidi udjiqualifier. Ah oui. Ha? Weshelewa lo dingoni. Shelewa lo dingoni mana, mana Apache, ngo recevoir Iranis, Apache, ka Iranis yo kipulwa mwa zone rouge. Apache katsuhima. Akatsuhima hata mwana Marashadi. Juzi Ngaya Club yafanya nul sha Apache yashindi. Hareme Enfant des Comores. Traoré ma corner, kandjelewa nayi. Corner. Corner, faida Ngaya Club, watukufu wandzani watru, wenyi udunga emba wa matangazo ya Comores Actualité. Goli dzima kwa hata, ha faida ya Enfant des Comores. Goli wekao litilwa takriban harumwa dakika 11 zalibakia la mwando. Ni nambari 6 wa Enfant des Comores. Goli wekao lidjisa haku haku wa mono corner. Corner ya pvili ya Ngaya Club. Wala Blaise Matuidi, ya Enfant Dembele, ureme, mpira! Uredjeziwa. Ah, corner madaila, ngandza wake mdru, amono, hors-jeu, hors-jeu. Mwana Mazihari, mwananyasi Swahir, hafanya usubuti. Ah oui. Parce que haka waitsi harenge risque, ila nde choix yakaya. Ah oui. Hapvezi harise hors-jeu hatowe mwananya mwezi ntsabuho. Ah oui, ngamwona mwana Marashadi. Miongoni mwe expérience ya Swahili ya iparisao. Ah oui, mwana msabuhaji mdzima wa Enfant des Comores ya lopvontsi. Ngamwona matwabibu haraka wa mtsengeleya. Ili wangaliye, enda zipvi yesitokiri. Enda zipvi yesitokiri. Eze dua ridjo uomba ndo ukaya yadjuwe ha amani na usalama, pvatsike tabu tsoka uyo ntso fungwe djuwe rika ilo lopvontsi. Sha izo ndjo mwambiyani, eka djuwa kali. Eka djuwa kali ngaliremao harumwa eshiwandza sha Tale kuno usiku wa leo unu. Eka djuwa kali ngaliremao. Almuradi, ye match aller, ye match aller, Enfant des Comores, nde namna iyo watrende watiya. Watrende watiya, Ngaya Club wandra wa égaliser, wafanya dzima kwa dzima. Leo pvanu, ngasi harumwa retour, Enfant des Comores asa trende atiya tsena. Ngaridjusao, eba, Ngaya ngudjo liganisa nyizani. Awe le bida linu ilo, karitsudjuwa, emdjizi wa ndrongoo ndo djo mwiso. Emdjizi wa ndrongoo ndo djo mwiso, mpaka ndapvaha goli dzima kwa hata, faida ya Enfant des Comores. Mwana Mazihari, na mwana Marashadi. Pweka o risa rimashini, ondele mwe match. Haina sanga ya waparisa corner, ngwadiwaza wele dingo lahao. Ah oui. Wono ya Enfant des Comores, washindi waparisa occasion za dungana, za kane tibala. Ah oui. Amono Matuidi, afwan. Nde namna iyo Blaise. Blaise aunika Eli. Eli. Ela udjusa. Oh! Oh! Nde namba kwamba ula mdru alupe teti. Ah, Subra alupe teti. Ah, mana eka kaiparisa. Idjoka, eka, egoli ngurengo sha, idjoka hauzi roli honda, mana e centre nde haku. Apvo eteti idjoka nde haku tsena. Na Mazari, 18 minutes coulées. Toujours score ngiyo 1-0 en faveur ya Enfant des Comores. Ah oui. Mwana Mazihari, rono wafanya halatu, rone ba Enfant des Comores, ha? Wadjuha ushemelezeza. Sport, ah oui, ila namna, football inu contact. Ila namna pvanu, ila namna ya inciter arbitre atowe carton, mwana Marashadi. Ika wono ye ba idjuha harumwa halatu. Parce que wende na ubeba ula joueur ke ya sobo ntsi ya kentsi. Entsi na ngoni mwe. Tishiya wakati ambwa lala. Sha hata pvo mashisho na mantsula la bantsi wa ulala. Asha minhum releze ngapvo malbitre pvanu, parce que ngapvo quatrième arbitre nge karibu. Ikao nguzunguliyo hane ulo buhari. Ngarudjo subutira be kanguro mpira, ah oui. Ngureso e ballon. Quatrième arbitre nge matso. Nguono rane ulo buhari. Subra, balle touche. Subra uweze mvuzo zindji hanayo binafsi. Kao tsiono, ka joueur nde hareme hadanguha. Wandzani, tushibehwa. Tushibehwa. Mwana Mazihari, par rapport sirazo ya wona derby ya Enfant des Comores na Ngaya, ye kutsona mabadiliho, ha? Au pvande niveau wadjihundrao, niveau ya D2. Parce que hala ka, hale rona match ya Enfant des Comores Ngaya. Ona ambiance, iko kaya ya allure. Pvatsi wambia bwana Marashadi ya ukana, masupporters wa mani ya ze club nkuu. Hauka ngwaona ukana ntsi de daraja bidi ware. Wadjo bese wanika uaminifu ka wasa wasuli de. Oh! Oh! Aïe, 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 aïe. Mwana mazi hari hele match yendeleao. Par rapport razo ya wona Mfate Komori, razo ya wona Ngaya. Ukweli ye football mdru ayiwonao kapvatsi football ya kiprofessionnel. Ah oui. Ha? Sha haina ekipu ngwarao kiharara. Harara. Kamna udjua rambe de ya Mfate Komori, rambe de Ngaya. Sha zila football ra diso izoea. Ha? Ya Mfate Komori Ngaya. Kutsushinda waparisa mdru ya shinda yafanya solution, soit individuelle ou collective. Ha? Razo ya wona zainu meneur du jeu wahe Ngaya kale ungu resuwa buhari. Ça veut dire leo dalo 10. Ah oui. Sha kartsuona ila rôle nkuu yahe leo. Ha? Par contre, odjo subuti nambe équipe adverse ya Mfate Komori, ngwasubutio wahantsi mbapvi par rapport ne Ngaya Club. Ah oui. Izo ndjo mwana Marashadi. Omono. Vraiment. Oh là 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 là. Quelle occasion. Occasion nette. Ah. Occasion nette ya Mfate Komori. 16. Ye Ngaya wadjoka wapa ile karibu noka ya tuye match. Ouais. Aka karibu noka ya tuye, mana ngamdjoka 2-0, harumwa première partie. Yo, c'est pas facile. Yo, miongoni mwenu ukao, équipe, ojinike confiance. Ya ukao motso pula magoli mayili ukao 0. Izo ndizo ikao nambari 16 hagashe occasion ikao dhahiri. Bali hafanya za holi hareme. Danilo, Danilo, Danilo wahe Ngaya Club. Haureme, bali wasuli gardien de but. Mwana mazi hari zila tsi solution, solution zofanywa ni meneur de jeu, ça veut dire les 10. Voilà. Hein? Sha kuna udjua uke, au niveau ya défense ufanye solution. Hein? Mwana Marashadi mpira kotsima hata, mpira tushi, eskizo zinji. Yo alama ukana, kapvatsi mdru shindo hahimisa mpira hafanya mna ndrongo. Blaise, Blaise, bali tusha faida yahe Ngaya Club. Mwana mazi hari ridjo subuti rambe match uyo ngiyo na mahiyo, daraja heze ekipu zo mbili. Ah oui. Eba yunu tsi uhara. Nde namna iyo, nimekujamba namna iyo. Mpira uremwa, sha kadja hundriha mdru. Hai. Ola shababi. Ikao nde yaumba hopvo dju. Bali. Mpira uremwa. Owe. Oh. Mwanama erreur ilo na Ngaya. Erreur ilo na Ngaya. Haina mdru nguniko confiance ye mwananya. Ay, mwananya. Holiho ka wawe udjitowe, ah oui, utsahe solution. Sha haina mdru ngubaki. Ah oui, izo ndizo kweli, mwana Marashadi, corner ya raru. Eba kapvatsi wakati ya uka e coach, yalamwe ila attaque ya Ngaya. Ah oui, iremwa. Gardien, badala ya ukaya kole, hau boxe, ili hau latse ala uti, mpira! Oh! Oh! Kawadjaka hata hors-jeu bala maskini. Ola Abu Fati, défenseur wa Ngaya Club, capitaine wa djau. Ndiye aka karibu no kaya fuso wavu bali. Kadjawahi, mpira uremwa 22. Dzima kwa hata watukufu mwaka udja pvaha. Dzima kwa hata, goli pvo ikao litsilwa harumwa le bakia la mwando kaule lio linu. Harumwa takriban dakika 11. Mpira ngwendeleao Zainu, hau dévier, haunika Shabab. Shabab bali hapvo hao, uredjei Swahir. Swahir. Swahiri, haunika Danilo. Danilo. Mwana mazi Danilo haureme. Pas d'hors-jeu ngwa waili. Kapvatsi hata hors-jeu. Hauremwa, ya, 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 ya. Mwana mazi hari. Kaido handze match hise le bakia la mwando he 1-0 inu. Ye kutsona ka ekipu ya Ngaya ngapvodjoka madjitsu haku. Ah oui. Kangwa parso ze occasion d'or zao pvao ngwalatsao. Ah oui, na bana Marashadi zo ndo na mwana mai kote Ngaya ikao dabidi ati ye do hema. Wodo utsonkunu haku. Izo ndizo ikao ndje subuti nambe. Eba zihari ngudjo amba inu manque expérience, par rapport nwapvo, par rapport ya Mfate Komori. Ye Ngaya wa débuter re aller re phase retour, ndro par rapport ya Mfate Komori. E unu udziro hindri uonao. Parce que Mfate Komori, occasion ndzima parisa sha hashindi hatiya. Ha? Ye Ngaya Club washinda ngwa parisa occasion za timu ndraru, za kanet, kwatsushinda walindzanisa wizani. Wa mwana Marashadi, ya Mfate Komori hata dzima harudi, aparisa tiri tsa ila tsale pvanu, haireme. Nungwele wake attaque ya hao. Nungwele wake attaque ya hao. Izo occasion ngazi za inu mwa za créer sha ngure muha ku. Mwanama zihari kutsona manque yahe mwananyasi Karani. Parce que Karani izo kweli katsushinda yatiya. Sha par rapport na ze hotsaha ze création za occasion, Karani yoshinda. Ah oui, wapvuza mbuja Karani pvanu, siku wa leo unu. Idi hao merde. Swahira ube hatu sha unika Zainu. Zainu, hafanya contrôle de balle. Hauzingara. Zainu, haudjusa. Mpira unjia. Ouais, égalisation. Wala Zainu. Égalisation, mwananyasi Zainu. Meneur du jeu wa Ngaya. Wala Idarus Zainu, numéro 10 wa Ngaya Club. Dakika 25, mwana Maziari. Mwana Marashadi, bina mna kalo na elewa, ila Zainu kandza reme direct au kandza te centrage. Mimi ho utaalamu nidjuwa Zainu, parce que hadjuse match, hangalie goli. Ah ouais. Ridjuwa uka wo nde meneur du jeu wa Ngaya. Ah oui. Haridjadjo subuti rambe ila idjidja. Sha hadjuse match, hangalie goli haheya. Ah oui. Ah, mengoni mwa intelligence ya Zainu nde helila. Ah oui. Tsiwambia ka wo nde meneur du jeu. Kwa kweli, pvanu Zainu tsi nde bidi urimone yatriye but siku wa leo. Parce que ye nde meneur du jeu, ndo utsaha ze solution ya créer. Ah oui. Sha intelligence ya, yeka kudume ka tsi nkuhunche yo yiha, olwezi attaque za Ngaya, ngazisiuhao, notsuka ngazisiuhao bahi, ngizo nazo kaza bidi zitiye sha na msongole wakana, eka ndja pvuwa, mwana mangu djo pvuwa. Par rapport ne match heli yendeleao, kedjabidi pvwake ushangavu. Ah ouais. Sha o udziro uliyo, Ngaya kwatsu subuti waro mpira wabidi ware. Hakika. Wo ndo udziro riwonao. Par contre, Al Fateh Comores ngu profite ye faiblesse iyo, ha progresse. Sha au niveau ya comparaison, amrambo ka Ngaya nge au niveau par rapport ya Al Fateh Comores. Subra, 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 hanika Blaise, Blaise, Blaise hauredjeza Hussein Amada, Hussein Amada, Hussein Amada, apvo hao nambari 16, nambari 16 haureme haraka, bal Abu Fati haure hadhwir, Abu Fati, hasa wanike goli, bal anono, hanika Danilo, Danilo haureme, uredjeo pvo hari Zainu adévier, mpira ngwendeleao, bal gardien de but, omihononi ngenuo, haupveshe haraka latéral wahao. Nambari 11. Nambari 11 haureme bal Zainu haurenge. Halatwi. Mwana Maziari riono erreur grave yafanyishiha hamwe ekipu ya Ngaya, Hussein Amada ka ngaridjuwao inde six. Leo usumona hata Hussein Amada. Harenge ballon pvala ka uhaiperdre pvo hari. Ah oui. Zila mengoni mwa ze ballon mdru akope yeshere. Ah oui. Ndeze kweli. Parce que mengoni ze points forts za Al Fateh Comores ngwaro ballon en relance. Yapvo ni sawa parisa ballon pvo hari ngwashindo wafanya relance direct. Gardien de but Hakim. Oh. Hakimu. Haurenge pvatsina hata problème. Hafanya uhonde wahenda, mwananyasi Azihari. Oui, oui, hafanya uhonde. Sha, ngasina ndrongo rirambuwa par rapport à expérience ya Hakimu. Yo shinda haramene ekipu waje. Ngwendeleao kwadjavuzilwa hata hindru. Arbitre namba namre. Blaise. Blaise haureme haunika Subra. Bale kochi wa Enfants de Comores nguri balilio hakuswa. Ah, kochi mama nganzo yari. Orji. Mwana Marashadi ngamwona harumwa e banc yahe, ya Enfants de Comores, nde mwana Maadifa. Kawo mtsavu Hadji Mzamani. Mengoni mwe ma joueurs muhimu ya Enfants de Comores. Wanasazi au toujours ngo terrain. Ngo terrain toujours. Sha pvo wapvumbwe mwananyasi Adifa. Risubutiri pvumbwe ne ye mze, kawo ngarimdjuwao, le gardien, commando. Kawo karina wazi harumwa ze nyakati zinu. Ah oui, habali yenga ya harumwa wakati ya nationalisahe. Ah oui. Champion de Comores en 2016, champion de Comores à la fois en 2017. Ah oui. Vainqueur wa Coupe de la Ligue régionale, nationale, ah oui, deux super coupes successives. Izo piya, izo commando hakapvo. Ah oui. Wotsi joueur radjo djuwa rimdiwaze. Mwana Mazihari, mengoni mwa wema ya arbitrage de Tamor. Tamor rizo ya wona harumwa handball na basket. Ah oui. Sha hata harumwa football par rapport ne hawa helilio, ah oui, ele djuwa liremao. Ngasina Tamor. Ngamtsoambia mimi, mimi ndami ntsohura. Embadji wa insa uzibani pvanu, shahidi Rabbi. Hata telefoni weiparia. Fetsuzi wanadamu. Apvo zo ridjo mwambia ndo kana, ngapvo dakika mbili yapvo, za uka watsabu Hadji, waheze kote zo mbili, wadji wanwe mba madji. Mwana Mazihari, 30 minutes déjà coulées. Ah oui, 30 minutes. Sha par rapport à masa, e match pvo iliyo nul, parce que hena équipe ngona un but. Apvo e match ngiyo un partout. Yewe ngono remarcation hindri harumwa ye match yabaki pvanu, harumwa ze minutes zabaki. E 15 minutes ridjo kadara ire. Parce que nge bidi ze équipe zo mbili, re Enfants de Comores, re Ngaya Club haina wandru wa stabiliser, waredjee. Izo nde ndrongo ritsongo shemeliza pvanu. Eka ze équipe zo mbili kwatsu subuti, waziya ware football ya bidi. Ngapvo équipe ndzima idjo djitswa. Awe, izo ndjo mwana Marashadi, hena équipe ikao ya égaliser, yo alama kele équipe ifanya performance. Yo kishara sha mpira, au ye kiwoni wa mpira, hena équipe ikao nge égaliser. Yapvo iyo nde équipe ikao nge onesa ukana ngiyo na nvu, nge tsengele yao haraka. Karitsudjo kana est-ce que confiance ikao nge ya club ya Paris hata dja égaliser apvaha. Udjo ka urudi ende yaredjei mbapvi dingoni tsena. Sha yadjo kandje bado kana pvaha rambuwa, mana pvanu rambo ka hawa parisa, ya mfande Komori yake kashiriri ya mwana marashali. Kweli, sha pvala, mengoni mwa ze ndrongoo rikosi ninye, avant, tsudo kade match inu, sha rimwambiani ka mengoni mwe performance yahe Ngaya yalo nayo, Ngaya yonda na uremonter en puissance. Ça veut dire yeka andise match ya iheza. Sha yo ndo no iheza, parce que yeka dofanya harumwa utafiti, eze match Ngaya hara pia, raha ndja shinda naona match ikao Ngaya. Ozo ndeze match, ndeze équipe dernière ndizo Ngaya yatrende ya encaisser, yashinda ya garder match. Yashinda. Sha eze équipe zadunga pvo pia Ngaya tsodja fanya différence. Soit deuxième partie, soit à la fin du match. Juzi rikamde, riwono kada trenda trinole goli ne Angelis ya Mwanza Zambwani. Sha toujours Ngaya hadja alipvwa. Yapvo par rapport mwe performance Ngaya yalo nayo, yo yandiso remonter, ngiya ma température. Namna iyo mwana marashali. Ndo tsonesa watukufu ika ngwarudunga wapvanu yoka goli dzima kwa dzima. Ha faida ze club zo mbili. Goli la mwando ikao Enfant de Comores ndo tia harumwa takriban dakika 11 jezi alibakia la mwando. Ule nambari 6, ndo alitia. Idja harumwa takriban dakika 25, zalibakia la mwando linu wilo wilo. Ndo Ngaya Club wenda na ulinganisa nyizani. Wola zainu ndenda na ulinganisa nyizani, mpaka ndapvaha ngarambao dzima kwa dzima. Dzima kwa dzima ngasi harumwa takriban dakika 31 na sekondi 50. Zaheli bakia la mwando, mwono ya ukana, e mahakimu, watowe décision ya ukana, e majoueur waho pvapvo dju, wafanye temps mort. Ili wadje wanwe mba madji holiho, nde chaleur shiliyo harumwa e shiwandza. Mwana mazihari par rapport neze poste, heli Ngaya waresao, par rapport ne composition. Eraha kutsona mahala pvwalo uhandika Ngaya ibidi yafanye changement au, e Enfant de Comores pvao ka ibidi wafanye changement mweze équipe zo mbili. Au ngono ka normalement, e 11 ilo pvanu ibidi waitimiza tari djamu libakia la pvili. Oui, oui, il est temps uka wafanye confiance, watrende, waone izo djoshinda wafanye. Holiho itsi hali yapvo deuxième partie ngedjo dja mwana marashali. Izo kweli. Ili coach angalie ndjema ndjema. Décision zike ndjema ndjema, rabada mwono kufra ikao kaitsi hule. Holiho ndo mdru wa zainu. Kaitsi hule na e goli asa djifitini, ya ukana ya mwando ile namna ikao nde yandjia mwana marashali. Wandru waile waka e goli. Yotsoka bese waide deuxième gardien, au kaide premier, au kasti nyangu. Zainu aureme! Mpira! Ono, e namna ikao ndarengwa mpira. Mwana mazihari, kana udjuwa ramba ka e goli, parce que ça arrive, welewa. Goli yo udjuwa uremwa mpira wakati, hata ngarona magoli yo pvondze, ma meilleur gardien wa pvondze, udjuwa fanya ze erreur. Sha ndo tsoshinda rambe ka e goli yo Enfant de Comores, ona mwe match aller, ika mengoni mwa wandru wafanya hazi hakuu. Afanya arrêt za kazi ndjari mwe match aller. Confiance quand même, par rapport, parce que ngamdjuo, ngamwamini ka we mengoni mwa wanazioni wa Commando. No ngaridjuwa Commando, karamba Commando, surtout harumwa équipe ya Ngaya. Rwamba kapvatsi goli Komori ya trende ya Commando. Mwono Zainu, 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 haunika Shababi. Shababi ana mpira wa, bari. Ula ureme bari. Toujours ngona Hussein Amada, Hussein Amada haunika Subra, Subra, Subra. Mwana mazihari, occasion ya dhahabu, kaweze solution zifanyiwa ni mwananyasi Zainu. Zainu, Zainu ramba we nde meneur du jeu wa Ngaya. Top travail, Zainu. Top travail. Ah oui. Sha Shababi kadjara na hii, sha ila ndaza kwa bahati mbi. Ah oui. Ha? Sha hati yo mdru. Hatiya. Hati yo mdru hapveha, sha poto nde yaredjeza. Ah oui. Mpira ureme. Ula Zainu nde yarema. No, ula nde mwananyasi Shababi. Shababi. D'accord, Dembélé. Dembélé. Dembélé nge nuha u centre. Bali uredjeziwa. Toujours ngwendeleao. Uremwa ni Sub. Mpira uremwa. Bal corner. Corner. Corner ya nne, mwana mazihari. Corner ya nne, ndi namna iyo. Corner ya nne, harumwa équipe ya Ngaya. Asafu ze corner izo ngasongo djinda djau, bayi mwana marashali. Corner ya nne, ikao, kapvatsi tanzima, ikao. 34 minutes, 34 minutes. Sha mwana mazihari, ho siku wa leo, subuti rambe huta corner. Ibidi rikane mwananyasi bwana Budu. Ah oui. Mengoni mwe majoueur wa aérienne, ikao, wo ufukuo pvo dju. Corner iremwa. Bal gardien harenge harabi, harude urenge pvapvo. Ibidi reshele pvo radja pvanu rivumbuwe ze corner, rivumbwe doyen wa équipe ya Ngaya. Ha? Said Hashim. Said Bakri. Ka ngarudjuwa Said Hashim. Ishe itswa shahe sawa na mdru. Ah oui. Ha? Hommage à Said Hashim. Kao, umengoni mwa wandru ikao Ngaya Club yinu haiheza, hafanya zahe mwana marashali, ndjo subuti nambe. Aka Said Hashim hafanya izo bidi hafanye Ngaya Club. Izo wananya wakofanya mweze équipe, izo kweli, karina udjuwa baike leo pvanu Said Hashim nga mwa équipe ya Style Nouvelle. Yo nde équipe de cœur yahe, ha? Sha karina sodjuwa ridiwa ze Said Hashim eze ndjema zifanya. Ah oui. Parce que ka ngaramba Ngaya leo, sha wo Said Hashim. Nde namna iyo. Ha, ka ngarivumbwe ze titre za Ngaya wo Said Hashim. Ha? Nde namna iyo mwana marashali, mpira ngoni Enfant de Comores, bal. Mwono Zainu, Eli, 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 ye makini. Mpira ngoni Enfant de Comores. Balle touche faida ya Enfants des Comores. Touche faida ya Enfants des Comores, mwanama Rashadi. Mal asaf kartsushinda rajua, edjundra wo iho iroveni. Baina he USM. Baina he USM ne Petit Harlem. Petit Harlem match ngiyo dje. Blaise nge nuko djalawa. Blaise haunika Zainu. Balle subra. Touche faida he Ngaya Club. Mwanama Azihara. Par rapport ne match yeli yendeleao. Par rapport na zila contact rizionao hunu. Parce que match ngona contact za daraja. Ngona contact za daraja. Mpira uri haraka. Zainu. Accroché. Zainu Abdoussa. Balle. Abou Fati, quel contrôle. Intelligent, Abou. Oui. Afanya manguremo, afanya manguremo. Balle haunika Hussein Ahmada mwananya. Pas danger, balle gardien de but, haudhibiti. Dzima kwa dzima watukufu, wandzani watru wa Comores Actualité. Baina yahe Enfants des Comores ya Vuvuni ya Bambao, ikao nde ridjundra hunu. Na Ngaya Club ya Mdi ya Bambao. Dzima kwa dzima. Dzima kwa dzima khalatu ya faida he. Ya Enfants des Comores. Ya Enfants des Comores khalatu. Mwanama Azihari, pvo rilo pvanu, ri profite, ha? Ri salue ma sponsor numéro 1 wa équipe ya Ngaya. Ah oui. E groupe Solidarité, ngaridjuwa uka mala waliyo ngwadungao e match. Ngwadungao ana kwa ana. Ha? Rivumbwe ne mwananyasi Zozo. Surtout monsieur le président Claude. No wananya ngwao iho. Ah oui. Kawe mala rilio pvanu, sha toujours ngariwaisheleao. Yo namna iyo. Parce que grâce à eze efforts zao, nde mahala ridjihundrao, e Ngaya ilio pvanu. Hakika. Kausiku wa leo pvanu nganguwaniyo yakende de, sha ndeze juhudi za groupe Solidarité. Ah oui. Yapvo ngariwasalio e mala walio. Yo namna iyo mwanama Rashadi. Yauka, izika urongolwa, yo hata Mwenyezi Mungu harongoa uka لئن شكرتم لأزيدنكم. Izo kweli. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد, mwanama Rashadi. Izo kweli. Wange ngarishukuriyao. E ma sponsor numéro 1, ikao ndo watsongesa we Ngaya rilio pvanu makati zambao yanu. Na nde groupe de solidarité Comores Actualité, na mtukufu bwana Fakridine. Fakridine wananya walo iho. Wananya, kao pvao. Ngariwaisheleao. Namna iyo mpira ngwafanyao. Eba ila tsi football ya manga mwanama Azihari. Parce que ngapvo ze confiance totale. Ngapvo confiance. Rirambo wakangwa, Enfants des Comores ngwaro mpira wa kero. E défense hao kwatsu, ani kwatsu waza tambamru. Problème. Kwatsu waza tambamru. Parce que ngwasubutu wahantso mpira wari. Nde namna iyo. Yo mengoni mwe football ikanga rirambo wakanga pvo évolution. Ah oui. Zo ndeze kweli mwanama Rashadi. Dzima kwa dzima watukufu, mpira uremwa. Hussein Ahmada, eze mvungu izo zindji. 37 minutes. Score 1 partout. 1 partout. Corner ya tsanu mwanama Azihari. Ela corner? Corner ya tsanu. Ah oui. Yahe Ngaya. Corner. Corner ya tsanu, mwanama kaulu kamishiyao. Mwanama Rashadi, 38 minutes na 32 secondes. Yapvo, shenda katsule na 10 nelibakia la mwando. Shenda katsule na 10 nelibakia la mwando. Ngaridjihundrao Vuvuni ya Bambao, khaswatan harumwa stade ya Tsalekuni. Undo ulio match baina he Ngaya Club. Wenye mavazi. Umpira hadjitinia. Oh, mtsolama hadjitinia. Mwananyasi Azihari ngasi hule. Ah, ngami hule. Ngasi hule. Wala mtsolama ngapvo but contre son camp. Balle. Mwanama Azihari, par rapport ne match heli yendeleao. Ne classement heli raivumbua pvanu. Heli football Enfants des Comores wa ira. Bon, kaista Enfants des Comores ya kamwanza. Non, non, ushangayo. Izo ndezi nishangaza. Sha mwanama Rashadi, ngamdjokana Enfants des Comores, yo expérience, surtout. E namna ikao djukire kahadisa nayi, harumwa libakia la mwando, sha djukire yashinda djirattrape, oui, yashinda djirattrape. Hakika kaka harumwa uzi mkudu. Ukomo kakatsu ya de, sha ngwa bi, ya baki. Ah, mwanama Azihari, watsike uhonde na risibuti rambe. Ah, oui. Par rapport neze match ne classement heli iliyo, Enfants des Comores, katsi wa uwania ya heda. Ah oui, ah oui, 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 oui. Yeye ngikao ya wanie ya par sa place. Ah oui, ya baki. Ah, yo nde mahala yaliyo. Ikao na risubuti ndo hamba par rapport, karidjaba kazina, kazadjo sha, par rapport ne classement. Neze match, neze points ziliyo. Nge ya ukawa ya sauve, ya par sa place, harumwa daraja ya pvili ya baki. Ah, badi yekana USM na Ngaya, watsununi yakana. Ah, sha avant tout. Baike USM, na Ngaya ndo wandzo pe, sha na bo kipu za dunga. Ngasina Petit Harlem. Ngasina Apache Club. Apache. Wao pvwa ngwa monteo. Watukufu wandzani watru, boli dzima kwa dzima. Ngamono ukana fanyi hamna arrêt wa 2 minutes. Wauka eze club dje zine madji mkini arbitre yazi redjezi harumwa libakia linu, yafanyi harumwa arrêt de jeu. Zainu, Zainu, hataringa, Zainu, haudjusa, le gardien de but haurenge. Gardien de but haurenge. Mwana Mazihari, wonoka Zainu hanjiya ailier. Haja ailier. Udjo buhari haredjei ailier, Zainu ngusimbu haku. Zainu ndizo. Oh! Violence. Hale arudhu. Ah oui, hale arudhu, mwananyasi Eli sha. Ngaridjuwa uka mwananyasi Eli mengoni mwa ye football yahe wo mndru wa contact. Ah oui. Inu sisi mkodo. Ah oui. Kale oha wahilwa mbapvi pvahe. Ah oui. Zainu nambari 8. Wahenga ya club Kufaire mwani Abu Fati nambari 17 urema usisi. Oh! Wala tia muhono, ikao kaitsi hure, mwana Occasion d'or, mwana Mazihari. Ah oui. Sha, apvo rilo pvanu. Ridjo subuti rambe la nusu ya but kapvana rikane mwananyasi Fali. Ah oui, parce que Fali ngaridjo mndru wa Fali. Fali. Ila idjo ka nusu ya but. Izo kweli. Ha? Sha pvasa inu ngaridjo ngasina ndo ngasina mwananyasi Zainu. Sha mwana Marashadi, ila mi nga nusu nga ba ukufra sha msiba ila penalty. Ah, mwana Mazihari, ngasi hule sha ngariona uka même. Ah, oui. Kedjandji ya harumwa surface. Ah, mwanzo nabukana. Ewe, mahala karibu, voilà. Izo kweli sha ngandzo mndru mwendza mndru wa dhahabu. Ah. Kade mana Dembele, kado upuo, wamona mangu ngudjo ibeha. Mwana Mazihari. Sha mwana Mazihari ndo djo pua. Sha Dembele, obana ina bala. Seshelea, premier match yanga ya match aller. Zainu hata kofra, hata kofra. Bala babo. Eba, mara ngurizume, mara ngurizume ndro. Ah, rika mdjini, harumwa match ya Iranusi. Zainu hata deuxième but yanga ya, harumwa premier match. Eh, mara rizume ndro. Kawe uda bala, ezo ni daila uyo. Ngiyo pvanu bwema. Ngiyo pvanu bwema ika Zainu na hima ila. Haikuwa harumwa côté. Ya, itsa harumwa lucarne. Harumwa lucarne ya he barrage iliyo. Voilà. Surtout la mfupvi wola, voilà. Wale barrage wola, lo côté ya wola la mfupvi. Mwana Masa onga djo shinda tele bilo, hadjo redjei wema harumwa deuxième partie. Voilà. Ha, hadjo shinda djibale confiance. Normalement bidi kebi, ntsudjuwa, e bahati embi sha, nge namna ikao de kufra kati, wanu kaobi. Maskin, maskin Asaid Cristiano Ronaldo. Ah! Ibari, ay poto. De poto. Eh, idée ka ndjema. Ah, tsikwambia ukana waka, ika ya karibu. Ireme poto ya ntsini. Ay, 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 ay. Wone saka dakika 42 ndeza sasa. Ay, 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 ay. Na udjuza uka ngaya, ngudjoka mwa madji tsodo andza hanyise point leo tsena. Ah oui. Parce que Mbeni ngaridjuwao, ngaridjuwao Apache, ngaridjuwao Petit Harlem, wako na tsola la wafa. Bahafa de Komori bahe, kadwandza hanyise po hahe, ya umadjitso, parce que ngamwa zone rouge. Ah oui. Ngebidi ya djitsahe. Ha? Wangwendeleao, msina mada. Oh, là, tu. Bah, l'arbitre a un avantage. Subra. Subra unika Zainu, Zainu andza randze bali kadjashinda. Kapvatsi faute, arbitre nge bala hadhwir. Nambari 12 utrendeza. Nambari 12. Aunika bali Danilo. Danilo toujours présent. Danilo. Mwana Mazihari hele match yendeleao. Emnanga ya wahema twabibu hafuha. Hafuha sha. Odjuza ka ola twabibu wangale wa hundru hana undhuri. Yapvo mwananyasi Rafiki nge badala. Mono, Docteur Rafiki. Ah, Docteur Rafiki. Ah. Ah oui. Parce que docteur wahatru rimdjuwa omuza, ende na ukana empêchement usiku wa leo. Watukufu wandzani watru, goli dzima kwa dzima, faida ze ekipu zo mbili, kawo ngamwonao emana meka ule match iliyo, Enfant des Comores, ngutso siha, 13 occasions, mal asafi, enga ya bao, ikao mweshelezani ya ukana, ya Enfant des Comores, watrinde watria, ika ma takriban dakika 11 zilibakia la mwando, inga ya club Ajali nga isanyiza ni tsiale pvanu harumwa takriban dakika 25. Wa mpira hata mpaka dapvaha, mwana Marashadi, amona menga ya, tsikubali ya kazi la entraînement za midi za hao, ngazifa iyo liyo mnuku fikira ma, sha pvala mwana Mazihari ndizo rahamba, kapvala mengoni me performance yanga ya, kao toujours e football. Ohandiso mwandoni, wo kwashindi wa bala niveau ya hauteur direct. Ah oui. Sha à partir ya 30 minutes ya première partie, ohandiso heza niveau. Ha? Ah, sha ndo tsusubuti rambe ze occasion ngaya kaungu zipariso. Ngupariso occasion zilo net parce que déjà ngasina à peu près 10 minutes, ashinda remeze poteau deux fois. Ah oui, ah oui, je les ai kweli. Par contre, équipe ya Enfant des Comores, apvasa inu ende na ubese sha, kaudo fanya remarque, harumwa football, ngaya na Enfant des Comores, nga Enfant des Comores, kufanyo jeu ya relance. Ah oui. Parce que bese ngwaona wandru wenda umbiyo haku. D'accord. Ah oui. Je les ai kweli. Dzima kwa dzima watukufu. Ufaje? Ça va, mwanangu? C'est bon. Eh, mwana Mazihari, zi arrêt heli ziliyo. Parce que apvasa déjà 45 isa ndjia. Ye udjo estime combien za arrêt de jeu, parce que rambo kapvwaka arrêt zindji. Sha Komori rihana mavingu ya 3 minutes ya arrêt de jeu. Ha? Zila dakika mbili za huwa kwa jafu mwe pvanu bili zitilwa. Epvo nge bukini ya ukana dakika, zenda ta dakika 5. Dakika 5 des Amériques. Ah, au maximum. Ah oui. Mana mara shadi ngapvo coup franc ikao kaitsi hule. Ouais, coup franc ya Enfants des Comores. Kaitsi hule haku. Iremwa. Uremwa. Ah! Halatu. Mwana Maziara. Wala na Danilo. Danilo hatsaua. Naidjana msubuti rimdjuao. Ah ouais. Ah. Hatsaua afanye sacrifice. No ye biti ndjie. Ah, afanye sacrifice za daraja. Ah oui. Ah. Mwana Maziara. 3 minutes. 3 minutes ya RDG. Deuxième bili za hele jeu, mwana Marashadi na ndzima hapvo. Kao, de majoro waka wakazi wala lambari. Shabala, mwana Maziara, rizamba raze djatolwa. Kala zindraru. Parce que siro rambua karitsu contester, parce que wandru wale wapva contrôler o, yo de rôle yahao. Sha par rapport waka 2 minutes za vumzi, ze ekipu zo mbili haina wandru waka uparisa, wandru waka udjihundru pvontsi. Pvontsi haku. Ah, pvontsi haku. Sha idja idjusirwa dakika ndraru. Par contre, rona football yaho pvondze. Rodjua rono Angleterre. Wosubuti hata 9 minutes, 10 minutes ya RDG. Tsono championnat sha Arabie Saoudite, mwana Marashadi. Ba wosubuti ndji za RDG ya 12 minutes. Yani mfika manga, wandisa. Sha yo tsi hwandi mwana Maziara. Kaistahiki nge bidi ikaye. Ah ouais. Ha? Kaistahiki nge bidi ikaye. Ah ouais. Ritsirenge ka Komori siri hana RDG ya rai classe. Parce que eza RDG zo hudja par rapport ne are. Mana pvanu sharia sha mpira, ngandzo wandru ware dakika 90. Apvo nge bidi zinu, dakika 90 izo zitimu. Zistehilwa. Zistehilwa. Wandzani watukufu, wandzani watukufu, goli dzima kwa dzima, faida yaheze ekipu zo mbili. Baina ya Enfants des Comores, wenye mavazi ya bide, na Nenga ya Club, wenye mavazi ya nyinkudu. Dzima kwa dzima, mpira uremwa, mpira uremwa, amwone gardien de but. Gardien de but, aurenge. Aureme. Mpira nguona Swahir, Swahir aureme, audégage. Aureme Sandel. Wone nambari 16. Aureme amnika nambari 7. Ila football inahambia. Oh, gola humoroha. Oh! Oh! Ay, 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 ay. Occasion ratée. Mwana Marashadi, goli ngu humoroha. Wewe, tsiwambesha, wala ranalize ka football ya Enfants des Comores, je ya relance, ngwaona wandru wenda mbio. Wenda mbio. Ha? Apvo wadjo parisa ballon ze milieu za. Oh, wala tsohima, mwana Marashadi wala tsohima. Almuradi. Ufatenika bwanga yapvo. Ay, kodjalawa. Hussein Amada. Hussein Amada. Autowa. Touche faida ya Enfants des Comores. Mi-temps. Mi-temps, mwana Maziara kao. Eze ekipu zo mbili heni mndru abala goli dzima, oho pvo dju. Ah oui. Apvo bakisha pvasa ndo daraone, e makochi, eze hazi wadjo nda wazifanye. Ndapvapvi pvwalo uhondi, wabidi pvwafanye mabadiliho. Entre ekipu ya Enfants des Comores na ekipu ya Ngaya. Ha? Nde namna iyo mwana Marashadi. Na ele djuwa ngaliwalao kabisa, mana ridjihundra hunu. Ngaliremao za msinadi. Wandzani watukufu wa Comores Actualité, zo djo mwambiani. Usiku wa leo unu ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Vuvuni ya Bambao, haswatan harumwa eshiwandza sha Tale Kuni, malani wekao usiku wa leo unu. Ridja rimwoneseni match derby, match classico ya Bambao, haswatan baina ya Enfants des Comores wenye mavazi ya bile hunu Vuvuni ya Bambao, nana Ngaya Club wenye mavazi ya nyinkudu iho mdi ya Bambao. Izo ridjo mwambiani harumwa le bakia la mwando ikao abadila kauhisa. Takriban dakika eze 45 sa zende. Magoli dzima kwa dzima, faida ze ekipu zo mbili, goli pvo ikao yatrende yatia nde Enfants des Comores harumwa takriban dakika 11 za le bakia la mwando. Ni nambari 6 yadenda na ufuso wavu. Wolo wakati pvo ikao Zainu, nambari 10 wahe Ngaya Club, harumwa takriban dakika 25 za le bakia la mwando, hende na ulinganyisa mizani. Almuradi ngamsuplie, ngamsie ye hazi pvo ikao nde mahakimu wane ikao ndo wanunia, wadji warese match inu, ikao randzile wakati match yandisa, hata waswili apvaha, chapeau, hazi pvo ikao, Mngu yelewa ya ukana, ngwaelewa uka football kaina hendelea pvanu Komori tsi mpaka pvwaka usawa, pvwaroha ila impartial, yahe kana inu nde yahangu, ila nde tso yahangu, sha eka ina mndru ngwelewa ya ukana, ntsina ekipu yahangu, mimi arbitre ikao tsinunia, uka nidje ye mhodari ndo yashinde, ngazoloka hena namna inu, almuradi ngamonao uka e maarbitre wane hena mndru, e match hairese kawaida. Watukufu, zo ndjo mwambiani ukana, Ngaya Club ikao dju ale ya Enfants des Comores kisa dzima kwa dzima. Leo tsanu, ngasaba kila mwando ngiyo dzima kwa dzima, ngaridjuzisao, yebe hadisi, ngedjo kaudjiredjeza, au ngapvo djo kauha. Ngedjo kaudjiredjeza, au ngedjo kauha. Mkiniha, mkiniha yauka, euzem, euzem mkiniha, mwana Marashadi, mkiniha yauka euzem waisa watia. Ye UZM ikao udarada na ye Petit Harlem, mwana Marashadi, mkini ha. E mjumbe wa habari wahatru yalo iho Robeni. E match ilo iho ngiyo 1-0 en faveur ya he Petit Harlem. Petit Harlem ndashinda? E Petit Harlem wasawatia 1-0. Ah ouais. Apvo ekipu ya UZM ya Mbeni ngaridjo ka yo nde ekipu harumwa e classement provisoire loni yo. Mwezi match direct harumwa Marashadi. Ha? Ah, yo nde journée ya inu. Journée ya inu. Nde journée, ngwa continuer journée normale, ngwa Ewa, bala Enfants des Comores, ndo kandzana match mvo ya danganya, sasa. Ekipu ya UZM ngwadunga we calendrier normal. Ah, oui. Sha tsidjuwa ka ngwana trois matchs de retard. Tsidjuwa ze iyo. Et dans le deuxième position. Ah, d'accord. Alors, tsidjuwa Petit Harlem, na match na Enfants des Comores. Kawe kandzere she iho, Shamal Asafi, ika indji. Ah, mama Zihari ya Petit Harlem, ile wa, ile. Sha Mbeni, match de retard contre Elan, contre Enfants des Comores. On a contre Rapide. D'accord, mwana Marashadi. Yo nde mana rilo wa ili, mwana Marashadi, rilo shele zizana. Wakati na le djwango kali. Le djwango le mao. Le djwango le mao. Le mao watukufu. Sha. Nanyi wange. Na mwana Maziari, rotsa samaha, wandru waridungao. Ngapvo rongo lizo ne sawa nlo. Ah, waelewe, waridungao. Na waelewe kana hapvanu, hena e club pvanu. Hena club, ngena média yahao. Ngena média yahao. Voilà. Alafu Comores Actualité wo nde ma sponsor numéro 1 wa Hengaya. Yapvo namwelewe ka watrangazadji bila shaka. Sha ngaridjo sana, ngaridjo sana rumia usawa. Wa harumwa usawa shano, wala tsi washindani sta Farantsa. Olewa, wala urumia usawa, sha mtsu elewa kande hatru. Aneze émotion, welewa. Adhwa, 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 ngana shinde. Parce que mengoni mwa sharia, si ngarudungao he sharia, haina club. Waone jukumu, waone amri ya ukana responsable wa he média yao. Voilà. Sufi mwana Marashadi, hauka ngaridjo kamba matrangazo yinu nde kutsi ya balbala. Harumwa ntsi. Rike, harumwa ye hazi. Ritsirohe, harumwa ye hazi. Eba, ndo muhimu. D'ailleurs, mwana Mazihari, carré de terre, mengoni ya mwando rikoshemeleza nde amani. Nde amani. Nde fair play. Ay, Allahu. Iyo nde ya mwando ya rihantsi pvanu nde fair play. Voilà. Parce que ngarudjuwao mengoni mweze rencontre entre ya Solidarité nenga club, mengoni mimi tsikapvo, mengoni mweze signature za kaurengwa pvo, ndo usana wa empêcher haina conflit ka uyo ndo ndjia, Hengaya club watsunde hena problème muhamu. Mwana Marashadi ngamdjo hambia ukana escadron ngayidjihundra harumwa eshiwandza sha Tali kunu usiku wa leo unu, na yo tsi ya sababu ya Enfants des Comores, tsulo pvwadja hunu, nde Hengaya club. Apvo mwambio djuwe yo, uka Hengaya club, wo mengoni mwa wandru pveka wasisindria hakuwa kuwe amani, wakati kao, wo mengoni mwa wandru wenda wa signale watsaha, wafungue hifadhwi ya daula, na neli, kwatsi hata amani ngiyo, sha pvanu hamba kedimia, nazihira, ukamka tsi wakati kao, leze ndrongoo djandza zi shoke, wakati sha ro amini ukana, ena mna rabali, bakia linu, ye amani no usalama itimu, matshi hisi, wanasera na mihono, Ndzo yawona derby Enfants des Comores na Hengaya, tsozi ngala ndzo lindunge. Ah oui. Rizo yawona derby kao, jamais vu, ridjo subuti ri classe au niveau ya Europe, ah oui, ya Marseille na Paris. Parce que rona ma supporters ze côté ze mbili. Rona matshi ka yoka à haut niveau. Ah oui. Techniquement, physiquement, yokaya. Ah oui. Sha, mal asaf, daraja heze ekipu zo mbili zidjihundrao, na usubuti rambe ka e football ya Bambao, hasa twani lo ndele djere la hatru, yende na ubese. Na ubese. Parce que ngarudjuwao ka championnat ya Comores, roshinda rikana plus ya sept équipes, ha? Oui. Hata huit équipes za he région ya Bambao. Sha mwaha unu ridjo subuti riwaze, ka ngasina eze ekipu mbili za Moroni, ye Volcan na ye Bombo Njema, ngasina ne Jabal, ngasina na Étoile de Comores ya Nyumadzaha, ngasina ne Twamaya ya Mvuni. Bas. Izo ndeze ekipu za balia, ye anwani ya ushinda ipvehe Bambao. Ah oui. Par contre, harumwa emaha yapvira, ridjuwa ridokana Hengaya, rikana Enfants des Comores, rikana USS ya Selea, ah oui. Izo mengoni mweze ekipu ikao, zikao upepea mwe daraja ya mwando. Sha mal asaf ngaridjihundrao wa mweze daraja za pvili, harumwa eze ekipu izo, re Hengaya Club, re Enfants des Comores, re USS, ha? Ah oui, apvo ndo tsusubuti rambe ka, apvo nde région randzi, eridjo ndo rangalie zindrwadji, ye football ya Bambao yende na ubese. Yende na ubese, e mwana Mazihari, par rapport ya kaudja ibese football ya Bambao, ye wa udjo subuti wambe, mengoni mweze facteur hindri ya tsongeze ekipu, no, e football ya Bambao mimi ngamdjo hamba ukana, djura kitrangazadji, ze club za Bambao, zindjia harumwa fitna. Fitna, yo fitna nde yatsinde yatsambaze ze ndrongoo zinu uka, badala he mabavu marwadjina, inamna ikao ndo wakohandzana, mwana. Boka solidarité, ngaro sikutirande. Welewa. Ama le bavu la Mitsamihuli, ngaro sheleyao, wake kono rina pashi. Sha haina joueur wa he région, yo souhaité yareze ekipu zila. Ngaridjuwao ye Elan, ne Jasem. Haina joueur wa hele bavu, yo souhaité yareze ekipu zila. Par contre, aba mwana Rashadi, imagine kawishambwa ngaya ngure na ekipu ya Nyumadzaha, inamna izo ekipu za Bambao. Sha mdru fikira ma yo ekipu ya Mitsamihuli na ekipu ya Mbadjini warao. Na balala ekipu ya, bidi ridoka pvwadzima, yo nde idjo tsongeza ye football. Mengoni mwa ze facteur tsena, à part ya hele fitna ilo, sha ngaridjo subuti rambe mengoni mwa udziro eze conflit ka uziro djihundra Bambao. Parce que Bambao indra ihantsi ha champ de bataille ya he sport ya Komori, ritsike wahara. Parce que haina wakati pvwalo derby entre Enfants des Comores ngaya ngaridjuwao mashaka. Karidja riparisa Enfants des Comores Djabali, mashaka. Étoile des Comores, USS, mashaka. Ngaya Djabali. Ngaya Djabali. Zitsongeza zila région zindrwadji, wa profite na occasion. Occasion ula wa remonter. Voilà. Voilà, welewa. Welewa, mwana Rashadi, ndo kana watukufu, ngamwandzo mdru harumwa 2 minutes pvanu au 1 seconde, enfin. Ntsabe 1 seconde. Harumwa 30 secondes, mbapveza ndzishiye, ndo mwedja atrele bilan Enfants des Comores, ndo mwedja atrela ngaya. Harumwa 30 secondes, mbapveza arambiye, ndo mwedja atrele bilan Enfants des Comores, ndo mwedja atrela ngaya. Mwana Mazari, leo kutsufanya pronostic ngiyo, pronostic ngiyo. Parce que ya juzi rifanya sha. Mal asafu, mimi ndjahundra. Ah, ngapvo yahundra. Ah, ngapvo yahundra. Ngapvo yahundra, ngapvo yasalio na iPhone 14. Apvaha ramba opvanu. Hasangene iPhone yahe tranquille, hauka donner pronostic, hakamba un partout juzi. Mimi mwana Mazari, ya, ho utoweya leo. Parce que mimi, mdji wa mweje. Mimi tsirenge 3-1. 3-1. En faveur ya Ngaya. 3-1. 3-1. Wakudja juu. Ndjabe mwana Mazari. Kanu ngamwono. Par rapport na zero nao. Djina wa udjudju wa ndoro kwa. Ah, udjua kwa Enfants des Comores. Wale, uno mwana. Awe. Na usitili hali sana. Ami kama bokizi. Na mtibata. No. Ewa, usitili. Ah, no, no. Wajoka. Nde hazi nyo nesoka. Kana ngasi ma indépendant. Shorohoni. Shorohoni. Eba zo ta mnyimba zamba. Mtume siku ya rungu hao. Dadi na shukuru wa Maka. Ya Bakar Raju Barke banu. Ahlu Maka. Ya Mosco ya, tsi ngasi pvanu nde, malita ngasi pvanu, ba chingenda, normal, kwa ranga arbitrage, mi arbitrage, pvanu warisema chiyao. D'ailleurs, sisi, karidjadja pvanu, ridje ndo tofauti za arbitrage. Ah oui. Parce que haina ekipu ngone sharia. Ngona droit ufanye ze réserve technique. Ayi, kanga bo hode wa arbitrage. Chana, yo sharia ze texting. Oro kile mataba wa moduba. Ale djuwa lina dara. Ah oui. Siku wa leo nuridjuwa ukaya, omdjini Vuvuni, harumwa ze match siku ndelea, pvwakala wa mvua. Sho siku wa leo unu le djuwa libuliwa haku, haku. Pvanu liwala. Yo, pvanu liwala. Muradi watukufu mwaka udja pvaha, dzima kwa dzima. Dzima kwa dzima en faveur yahe ze ekipu zo mbili. Baina yahe Enfants des Comores kaudwa watrende watriya, ne Ngaya Club kaudwa kaudja wa égaliser. Tsimwambani ukana leo pvanu mndru nguono hawa ya usalama. Hawa ya usalama, kawatsa takiyo, mndru nguelewa hata ndzike tsudisa. Yo alama ya ukana ye amani isimamizi haku haku, harumwa eshiwandza sha Tale kunu, siku wa leo unu. Mahala ndipvo ikao siku wa leo unu, ngari djeri mwaneseni, ula mfumo wa 16 wa ntsabuho, ha daraja ya championnat sha D2, khaswatan harumwa ila poule A, weka mwana Marashali pvanu yatrende harumwa poule B, ndo nani? Mwana Mazihari, harumwa ye poule B, karina subuti rambe kapvatsi ekipu, sha par rapport, au fanya mna analyse randzi, parce que ngapvo ze classification za ze deux poules, ngasina ye poule A. Mimi tsamba ta istahiki, poule A ndo hupvwalo udziro haku, ngasina ne poule B. Ye poule B yelo leader iho nde ekipu ya Amicale ya Shezani. Ah ouais. Kao idungwa ne ekipu zamani ya Conor. Ya Conor. Ah, sha ye Conor, nge provisoirement ye deuxième place parce que ngaridjuwao uka ye ekipu ya USS ya Selea. Nguro match pvanu maudu nde na ye ekipu ya Dzuadju. Yapvo ka ekipu ya USS. Wende na hundre match iyo ngudjo uka wa pvili, parce que harumwa e sharia heli shiliwa pvangu wandru wadungo eze rencontre. Ah ouais. Parce que hamwe ze rencontre, USS wareme Conor Mitsamihuli, wadja wamreme unu Koponi, omdjini Selea. Selea. Yapvo kaido handza, ye USS yashinde ngudjo ndjia deuxième place. Ah oui. Sha sisi ngasi pvanu ndele bavu. Ndele bavu, ah, bavu. Ridjo wambe victoire ke yahe USS. Ah oui. Ha? Badala ya hauka ke Konori yake ne deuxième place. Ah oui. Namna iyo mwana marashadi, waangalizi watukufu wa hemba wa matangazo yahatru ya Comores Actualité. Amani na usalama ndo ya haladara, yo nde ndrongoo ya mwando ikao mrishukuri, yaka mndru hadja harumwa match. Surtout derby ya mada yinu. Pvo ikao, eka mndru atsoishiye madzina eze club zinu zivumbulwa, eze roho zo vibre. Eka mndru aisha ukana, usiku wa leo unu Enfants des Comores ya Vuvuni, nanga ya club ya Mdengwa una nao. Hena mndru yo udiha, mndru usanta ka izo club pvo ikao, kweli. Hena ndziro, hena ndzima pvo, yo handza yire yani mwananyiyo. Yo nde match ridja namonesa unu usiku wa leo unu. Voilà, almuradi, ngaridjo tirambia ukana washashi ndo walio harumwa shimo nao, washashi ngo. Yela titi ikao ndje suti mwambieni. Ikao, tsika ufikiri kama sha mada inu, kapvana ukapvo pvira. Ha daraja ya supporter. Sha relewa ukana e supporter, ngendo na opposé nvuu mbapvi. Ntsudjo kama ngwasubiriao hata ze club zinu zihede, randzi wa jaula wezi kiyo ntsudjua, sha almuradi ndo ukana, ya baha, kaitsudji hundra. Ma supporter, ndungu katika wati uruki. Barasha, mba madjiyo. Amba chana, mboka na. Ya tatu inu, inu ngandzo madji yake mendji. Ngandzo madji yake mendji. Au kemba ubabufu ketsi nyangu. Wandzani watukufu, mtsishangaye, match ya mada zinu. Ngaridjuzisao mana, pvanu djana, waka match professionnel hakuu, Real Madrid, wakaordana Leipzig, wakaordana Leipzig djana. Ora fikiri ka Real uba ngu éliminé wa djana. Sha ila expérience ya Ancelotti, kauyo djana ha andjana isafi. Tsora kama milieu matsanu, sita, wadubisa hadzima. Ba, ye match ende na pvala ka ureseve yeye. Ende yadjisamiza apvo hata mal asafi resha un partout. Halafu, ngaridjusa ebe match ngadjusa mandi yo hau leo. Ngapvo mdzima djo shinda pvanu. Watu wadinga bidi yo ke mdzima yashinde. Mana nwidi kena ufanya hata mba ndrongoo ya mweze club zizo mbili. Kena uwaheza, kena uwasisa nwidi. Ngamono, eze club ngaziredjeyi iyo. Zidje zende zatimize le bakiya ela pvili, oliho ramba match, dakika 90. Epvo nge baada riwone zi dakika 45 za mwando zisa. Wahe opvo dju, vestiaire wavumwa harumwa takriban dakika 15. Ye ma coach wawarongoza, waono eze problème zakaya. Wadjibu waredjeyi, wadjo ware le bakiya ela pvili. Epvo nge bonne nouvelle ya mafani yahe Ngazidja Club. Ye bonne nouvelle ya ma supporters yahe Ngazidja Club, izo ndjo mwambiya ndo ukana mpaka dapvaha. Ye Petit Harlem, watsere kabisa ye USM. Watsere. Usaise, bom dia. Ntsudjuwa zabadiliha, sha wakati rakara mdji babari watru yarambiye zi habari amba dzima kwa hata. Karitsudjuwa apvaha. Mwana mara shabi djo mdji babari watru udjo roveni. Score toujours nge 1-0. Ile 1-0 ila hau. Sha wafanya mabadiliho pvao, Hamada Sengu. Wasafanya mabadiliho. Wandzani watukufu wa Comores Actualité, ngamile mine mwanama Rashad Mohamed, usiku wa leo unu kawaida, suka wadzima, ile rimunishiani, haswa tanzi majenga ya club. Na maziari ngapvo mabadiliho ya Enfants des Comores, ngamono. Gardien de but. Ngamono, mengoni gardien de but. Mwana maziari, zo tsi changement ha kawaida ra zo ya uziona haku haku. No katsina blessure. Sha bese la confiance ya hema chisa imroha. Wane premier gardien de umwe. Premier gardien do yuhe, yo mwana ma Azihari. De premier gardien parce que ya mshele match aller, de match de yakaya. Mi udunga mbapvi ze match za Enfants des Comores. Ah ouais. De premier gardien. Mabadilio ya usoni tsena, na mabadilio ya usoni. Sha pvala mwana maziari, waha ndrongo kayo tsuweza itwa mndru amwe match. Est-ce que but ya égalisation de ya kantsongeza, imtoa mwe match? Parce que kweli, waka erreur zaka grave za gardien, raka uona. Bien sûr. Kaushinda hata wapase ho dingoni za tsuka swili. Ah, oui. Sha nga kwadja shinda wa profiter ze problème izo wafuso wavu. Mwanamshe watru, mwandzani watru, Abida Ahmada, izo ridjo hambia score hunu Talekuni, Vuvuni. Baina henge ya club ya Mdiya Bambao na ya Enfants des Comores ya Vuvuni. Goli dzima kwa dzima, faida ze club zo mbili. Magoli yao ya ndrandji harumwa le bakia la mwando. La ntsabuhe makati yanu wadjibu waredjei harumwa le bakia la pvili. Mwana Maziari, ye disi Enfants des Comores, yo disi ridjo hakuka wo joueur wa change. Awe. Yada zila sisi mkodo. Hakika. Ha? Reshele mwananyasi Desai, wahengaya, amweze disi mkodo, amweze sisi mkodo. Awe, reshele Desai. No. Juze mwana Mahaji, Haji Zozo Malali, uka ngudunge mapicha ya Comores Actualité. Rimwambie ke mahala rilio hunu e match hawa Amani. E Amani hala dara. Awe. Ngudungo ana kwa ana. Marahaba menji. Uzi wa Comores Actualité. Marahaba menji mwana Marashade, match zindja ndziani. Makati yanu engaya wafukauha. Ngwao he Mbadjini ha upulie Mitsamihuli. Afwan, ngwao Mitsamihuli ha upulie Mbadjini. Ya Enfants des Comores ngwao Mbadjini upulie Mitsamihuli. Izo ndizo ridjo mwambiani. Ya Enfants des Comores wenye mavazi ya bile, na nenga ya club wenye mavazi ya nyekundu. Goli dzima kwa dzima le bakia la mwando waredjei. Ridje ritimize le bakia la pvili mwono, nambari fukare! Nambari fukare tsakalea! Bale gardien de but Hakim, haudhibiti. Hakim, tranquille, haurenge haraka. Hakim, haubeha. Ula mhono. Ula mhono sha tsi mdru. Mhono dja mdru. Ula mhono sha tsi mdru. Mpira uremwa, gardien de but, hatsauwa bange yareme teti, badala ya uronga umhono uliho, handaro harumwa surface. Idjo kaika faute grave, kaka dwandza renge umhono. Shababi ngenu waunika woyi Blaise, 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 Blaise haunika Eli, Eli hautia bale kapvadja iwandja mdru. Gardien de but, bale ya mwando, kawasaha hairenge, haunika haraka e défenseur wa Enfants des Comores, haureme bale, haubeha kula watusha faida nge ya club. Mwana Maziari, oui, mwana Marashad. Irangalia harumwa e baya hengaya. Est-ce que mwananyasi Karani ngudjihundru harumwa e baya hengaya, au karidja shinda radju? Ndjaona Karani, mwana Marashadi. Oh! Oh! Arbitre baka watsatsa zadjiri, mwana djuha. Maziari, hakupe ballon, ah oui. Kataka halatwi. Amba djuha, baka watsatsa zadjiri, almuradi nambari 11 wa Enfants des Comores. Haureme, haunika nambari 12, nambari 12 haunika nambari 13. Nambari 13 ngenuo, ngenuo, hataringa, hauredjeza. Quelle feinte. Nambari 12, haunika nambari 11, ngwarao he namna inu. Quelle passe, quel football. Ah, balle. Quelle expérience. Abou Fati, facilement, hanike gardien de but. Izo ndizo rona watukufu. Hakimu ngaridjuzisa bango be omhono haudo mdru. Hatsa wareme ho mdru. Kau yo sawa. Yo sawa. Omhono Subra. Baina hene défense. Subra. Kwasa ta faute, Subra urenge. Subra urenge. Subra. Subra djanuo. Subra. Hauta retrait. Bal. Kapvadjaundriha mdru. Kapvadjaundriha mdru. Mwananyasi Subra hafanya, hafanya effort. Haraka. Awe. Ha? Ila retrait bidi yatsengele nuo. Awe, bidi yandje nuo. Bidi yandje nuo. Football ngandzo risque Subra. Oui. Ngandzo undje risque ukomelwa, surtout harumwa surface de réparation. Ma défenseur waka wahara ukomelwa. Ila disi, nahamba kayo disi ndjema ya Enfants des Comores. Abou Fati, haunika Eli. Eli, enfin Zainu, Zainu, hautia, haunika Subra toujours. Bala ureme haku gardien de but. Gardien usongo renga he mindru. Bala ze bari haroha. Bala ngapvo ze metera za kawaida. Mpira ula watusha faida yenga club. Ewa, d'accord. Ke harumwa ze ligne mdru alikiwa, udwandza ufanye we udziro bala, ngodjo renga carton. Awe. Wana mara shari dwa mbamba biya mwendenge mbamba jibala nunwe. Centrage, centrage ifanyiwa ka, itolwa ne défense Enfants des Comores. Enfants des Comores, Edison Enfants des Comores haitowa, iredjeziwa. Danilo hairedjeza. Hussein Amada, Hussein Amada ngenuo, haunika Danilo, Danilo, Danilo hauheza. Danilo hauheza destination gardien de but wa Enfants des Comores. Latéral, latéral, unikiwa ne Enfants des Comores ngwao no mpira, wao siso buhari, Enfants des Comores ngwao no mpira, ngwao nuo, utilwa passe kabisa, ukupelwa ne Enfants des Comores wao, urengwa na Enfants des Comores. Ngwendao, ngwendao. Faute. Faute ikao ifanyishiha. Faute ikao ifanyishiha. E mwananyasi Dembele afanya faute. E joueur ngudjihundro pvontsi wa Enfants des Comores. Halatwi ikao ifanyishiha ne latéral droite wahe Ngaya rimdjuwao le dzina la Dembele. Afanya halatwi ikao ngo pvontsi e joueur wa Enfants des Comores. Faute kao, e joueur ngudjihundro pvontsi, matwabibu wandra una mwangalia. Ema, matwabibu ngwao pvontsi. Ngarudjuwa ola dalao la shikomori nde madji. Ele dalao la shikomori liundriha. Nde madji. Mwana Marashadi, ngamono msabuhadji mdzima wahe Enfant de Comores ngo pvontsi. Izo kweli. Ikao, ye faute, ika hambwani she joueur hata pvala haku. Hata pvala, oui, ili oui. Akosa carton. Pvanu ngapvo ze expérience zahe joueur yakodjuwa zifanya. Ah ouais. Ha? Parce que ngurambuo ka inga ya odwandza utolwa ipvandre sha rouge, yo mengoni mwa ze ndrongoo zadjuwa facilité. Ha? Ngarudjuwao weze taratibu. Ah ouais. Ipvandre sha zinzanu, nde sha zinzanu, nde sha tolwa, ola Dembélé harimwa sho. Dembélé, latéral droite. Ha? Dembélé harimwa ipvandre sha zinzanu. Si ngaridjuwao Neymar, ha? Ah oui. Neymar yo djuwa ufaswa faute, randzo pva centre hadjitita hata pvala. Hata pvala, enda hata harimwa ikaji. Bwana Bello ntsoeshelea CR7 wahatru, la mumde. Haparo remwa harimwa e centre hata pvala hata hadja hunu, harimwa e corner hunu. Tula ngwendeleao, wamwona nambari 6 ikao nde hata pvala itsi hale pvanu haredjei hama kwadja paro djira tamba habari. Izo ndizo namwambia ni ukana ila carton nde yakahutadji ya bal mal asafi. Ya zinzanu nde yatolwa badala ya nyinkulu. Mpira ngwendeleao gardien de but Hakim. Aureme, Djao Buhari. Oh, ampashia. Mwana Mazihari. Parce que ula attaque wangaya. Haraka ipvulwa. Dembélé. Dembélé toujours ngeniyo, bal. Kuredjeziwa. Zawad. Kabata ndrongo sana Zawad. Kubala ila ede, ede la ila ko sina parce que kamra, au mrabe hamdu tsobeha. Mono capitaine wahe Enfant de Comores, nambari 7. Hussein Amada Abu Daulawa. Hussein Amada ajiwe mpira wa kiankila baha. Oka haro wa ro mwangu. Dembélé abehe tushi. Uredjeziwa. Djalawa. Dembélé aredjeza tushi. Mwanama Robin. Bon, makochi ka, bon, bon, surprise par l'arbitre. Ah oui. Ah. Makochi ngona usiu. Makochi ngona usiu. Mpira ko djalawa. Mpira ko djalawa. Shabab. Shabab toujours ngenuo. Bal touche faida he Ngaya Club. Quel contrôle. Kamasho. Kochi wa Ngaya. Ngo sante ka kweli we joueur mzamani. We mrara mpira. Mpira ngwendeleao. Quatrième arbitre mhambiyo. Kasimbi. Watukufu, dzima kwa dzima, ha faida ze ekipu zo mbili. Dzima kwa dzima, ila halatu. La halatu, mais. Awe, ikao kaitsi hule, mwana Marashadi. Sha odwanza ridjuwe, Ngaya waparisa konfra zindji, waparisa corner zindji. Ah. Sha kwadjashinda wafanya différence. Ha? Awe. Harumwa balarini, eba ngapvo marque ya joueur kabidi yashinda kane capacité. E joueur, awe, joueur mwana Marashadi yatsashonga yapvo, le joueur djo do centre. Tsi joueur wa crochet zindji, harumwa eli. Mana huono, ya uka wakati za inu, ya centre, baingwa akandza centre, au baingwa akandza reme, almuradi yende. Ah, warisa o joueur djo centre. Mwana Maziari, izo ri contesté pvanu, izo riwonao wafanya. Donc, ngapvo faute multiple za Enfant de Comores, sha toujours ngwa contesté o. Balo ya bidi reshe hitswa mndru ngono na watu mndru. Ah, sha ngapvo contestation swafi. Al Jawad, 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 Jawad. Tranquille, aunike garde wo hitswa. Mwana Maziari kutsuona kaibidi pvwake mabadiliho upande wa Ngaya. Ah, parce que Enfant de Comores wasa wafanya changement mbili, quand même. Ngaya wa garde bala Buhari. Parce que kapvatsi solution, lilonao. Sibra, Sibra. Touche faida Ngaya Club. Zila solution, surtout mimi, solution, parce que rizwe arikane Shabani Buhari, hein? Parce que Shabani ushinda pvaha hafanya différence. Ibidi riparse attaque udjo kaswiri. Parce que riparse ze occasion sha karitsina attaque ya shinda, parce que kaudora angalie égalisation yahatru ya milieu. Yapvo ila attaque yahatru kwadjafanya différence. Zaino toujours ngenuo. Zaino ureme, bal gardien de but urenge. Awe, wamono ulo pvo dju, mwana Marashadi, eme fundi, mimi yangu wala, sukutina wala mwana Masudi. Maziari, kawe Ngaya, ngwadjo kana madjitso, udwanza partager poste kwa leo. Ndeze kweli. Ah, parce que yapvo, Blaise. Par rapport neze ekipu wa mdunga, Apache ngwarao leo no ngaridjuwao, wa mwa estimation yahe match, Apache ngu recevoir ngo hahe, ngu recevoir kao nde yalo wa pvili mwe wa mwiso. Oui. Yapvo en pourcentage, Apache nge en favori. Ah, oui, oui. Harumwa match, ya mabukuni, en papier, sha karitsudjuwa. Ah oui, nde namna iyo mwana Marashadi, touche faida ya Enfant de Comores. Iredjeziwa ni Swahir. Ikao wendji wompara Pet Cameroun. Score un partout. Un partout. Ni mridungao. Un partout. Un partout. 9 minutes, harumwa ile libakia la pvili. Ah oui. Apvo wabakilo mwindji mwana Marashadi. Bakilo mwindji sha sirilo pvanu Allah, Allah. Kara karitsushinda raparisa raona ka eze fuda ndraru sangizo. Ah oui. Zo kasi nyangu. Sike ngasina objectif ya henga yo mwa undo ya mwe daraja ya mwando. Mwana match zo ka match tsanu zabaki sha izo match décisif. Ah oui. Ngaya ngudjo ka ubuje nda aventure. Nga udjo ka urecevoir Idjundu. Ngaya ngudjo ka ura contre Mbeni, izo tsi match nyangu. Ah oui, izo ze kweli. Swahira uredjeza pvo hitswa, uredjeza inu. Ah, Hussein Amada a interrompu ballon. Nambari 12 ureme, aunike nambari 16. Bal Jawad, Jawad nge bomvudju. Quel barrage. Corner. Corner, yene makabitri de hamba na pvo Jawad atra barrage. Mwananyasi kapiteni wa Ngaya. Ngwambo no. Parce que, ah oui, parce que ndjaelewa, hata e joueur wa Ngaya kaneze possibilité ka ya reme ya reme, sha hata barrage. Sha hata barrage ya conserver la 22. Sha arbitre, parce que arbitre nge karibu rana siba. Ah oui. Corner iremwa. Oh, Hakim. Hakim, ngaridjuwa ka woyi facile. Joueur wahe Komori tsena. Aureme haraka, bali uredjeziwa. Ngaridjuwa Hakim ka woyi joueur wa handball. Kashidi hazibiti helila, kapvatsi mindjuza. Ah oui. Ufate uhimi, ufate uhimi. Mwanama Zihari. Oh, par rapport ne football ya taka wahe Ngaya, ha? Said, rimdjuwa le dzina la Shabab. Hahana qualité zahe kao. Sisi reka elewa, sisi rilo terrain rionao. Holiho ya djuhe ya dunga ila action. Sha toujours hana tendance ya uhima. Yo djo parisa ukazo hahimi, no pvala ngendao. Ah oui. Yo mengoni mweze sinyi ka coach. Ibidi ya do mwambiya, parce que singa rizoweya wona Ronaldo. Ah oui. Wesh comme zia défilé. Défilé. Rizoweya wona se Salim wahe Ngaya. Ah oui. Hommage malali yo, parce que ngaridjuwa se Salim weka kiri, yo udjo haremwa hafukuwa. Ah oui. Par contre, ya Shababi, wakati wo uhima na réclamation, arbitre wakati yapvo, wo unge yapvo yavuziye zo djuka uona. Kuna ka ufanye influence ya ukaya vuziye. Ah oui. Sana ya dodunge ze action, yo ndelo muhimu. Iyo na contrôle Shababi, oliho ngeno efu shamru parisa pvo hari haku, oliho yaka respecte ya baki. Ngundri ho pvo hari. Donc, apvata yo handza atowe centrage wakati. Mwanama Zihari, na pvo centrage tirambe par rapport heli ye football yendao. Opvo hari harumwa côté ya Ngaya, ngapvo manque. Hussein Amada, ah oui, au dégagé, aunika Zainu, quel contrôle. Zainu aunika Sibra, bali uredjeziwa. Zainu ukaza pvapvo. Sibra mnika direct Shababi. Mwanama Zihari, handra halawa mweze ntsabu. Ah oui, hors-jeu. Handra halawa. Shababi, hors-jeu. Amono le doyen wahe Ngaya. Papa Faiz. Papa Faiz, udjulwa le dzina la Fundi Yusuf. Ah oui. Asanguro shofe. Yapvo ngapvo mabadiliho, tsi hale. Amono, Hussein Amada. Hussein Amada ureme hakaza haraka kwatsi hors-jeu. Sibra, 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 Sibra. Mwanama Zihari ngasi pvanu ngarishiyao. Awe, coach Murombezo. Ye coach, ngodo na utowa makalima ya tswa ya kikawaida. Si pvanu rionesa ka fair play nde ya mwando. Awe. Mengoni mweze référence riko wona. Gardien de but, haraka haroha. Ngaridjo subuti rambe ka ye coach wahe Ngaya mengoni mwe ma coach wahe fair play. Ah oui. Ibidi anikwa médaille ya fair play. Ibidi anikwa médaille parce que karidja paro shiya ya prononcer ndrongo kao kazabidi. Kadja paro shiliya ila harumwa espace technique yanikiwayo. Kadja paro dju harumwa eba. Kadja, kadwanza raka, rido kausa, kausa mwanama Zihari wangaliye fair play. Kadja paro dju harumwa eba, mwanama Rashadi. Ngaya. Usidjo parisa kantsi pvala pvapvo. Ne équipe adverse. Kutsona hata mndru ya dju hahima. Ah oui. Ngapvo calme ndeliyo. Kadja paro dju hahima. Mwanama Rashadi, mpira ngwendeleyao. Oh, quelle violence. Violence. Violence yafanyishiha apvaha. Ila violence yafanyishiha pvala apvaha. Kawa mwisho le kohoro lahe joueur ya lalo pvontsi. Mrungu elu wa mabisi kadjabidi yare tsena. Mwana maziari ndeza henda. Emba kohoro ikao le joueur ya lalo pvontsi, tso mrambu wa ulando. Mrungu elu wa kaka na ura tsena. Mwana maziari, ngamwona maula nde mwananyasi Eli, milieu du terrain. Ala Eli. Ola Eli. Ola Eli. Mwana maziari, abo, abo, zile raka soma dano kuba. Score un partout. Rashadi, Machale wa mangwani harara haku. Ah, mwana maziari, hakitangazaji, djo permettre ambe ngapvo harara, parce que ngarambuwao, ngaya journée yapvira hanyisa point, ohahe. Ah oui. Ah, hadja tsena ngurudi na équipe kangiyo inférieure par rapport naye, harumwa niveau he classement. Ce qui en fait de Comores ngamwa zone rouge. Ah oui. Ah, par contre, ngaya kamba ngamwa première place, hafanya deux matchs successifs. Za match nul yo conséquence grave. Ah oui, yo mauvais signe. Ah, par rapport kanga hadjwandza ashinde match inu. Baike, apashende na ushinda, sha ngapvodjoka différence ya 7 points toujours. Ah, parce que RCD waze kapvo, ze cinq matchs zabaki, pvanu apvo apashi pvahe ngudjoka ubuje, ngudjoka ura match ndziro contre USM, ka ngudjoka enda Mbeni, sha ndo ka inu nge bidi yo, quel que soit, ye coach yafanye haina technique yadjoka ufanya, ngaya ishinde hundre ze trudi ndraru. Ndro ze kule mwana Marashadi. Mimi, e match namna kaule niona una analyse. Match kana udja wisa nul. Mzima ngulo ayafe, hamabi. Ima ya Fade Komori ngudjo tia, ima ngaya ya tia, sha kana udja uhanyisia. Sha haura bismillah na rambe de ngaya de djo tia. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah, Rashadi, mwananyasi Turki ngobokana, inamna shezo commentaire za mfikiriliza razu. Wananyasi mridunga waka mdjwa waka sile dodi, ya vodo tasama. Haina erreur zodjiri, yo de heli. Ah ouais. Zaura! Ah, ouais, ouais. Haurabia. Toujours ngone ngaya. Blaise. Blaise. Haunika Zainu, afwan. Eli. Ila unika Mael. Hors-jeu, hors-jeu. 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 Mwana mazihari, kutsona ka. Ngapvo manque ya. Oui, ngapvo, abidi ba, ibidi. Wafanya wasoni. Ouais, ouais. Surtout Lozoni. Parce que wanu kwatsu ya faida hele binga ya djoliti ya pvasa. Ah ouais. Ke ya mze résultat. Oye ya ringa yusa masare madzima. Ha? Apvo ndo sana ngaya wafanya isa ngaya, différence. Isa ngaya yadjofanya 36 leo. Apvo ze ndrongoo zidjo apvo ze ndrongoo zidjo ka ndjema, parce que djo ka différence ya 5 points. Ah ouais. Harumwa ya USM. Ha? Ah oui. Ya wakati yo kwa djadwa ngalo dingoni, wa ngala. Ah, pour l'instant, na risubuti rambe. Ngaya raha, kapvatsi objectif ya ka, paka tsubali première place. Ah. Les objectifs ziliwa mwe ngaya, ndo ka ya he, daraja ya mwando. Ndo ka he. Sha à travers ze match zo ka hudja, ze ntsanu zo ka hudja, karla wo sumuni. Ah. Ndesa unga zo ka ushinda, e pvanu nge bidi ribale première place ya u. Objectif ya mabadiliho, mabadiliho. Okote henge club ganu kiao. Odiyo mono, hanywa bao. Nguparo arbitre ya kana. Faiz. Hahini. Masudi hahini. Kapamwe kana. Izo nefu mbili. Wao wandru kao ko usoni wa ili ya botsele wa kana. Shababi ngudjo he roha ndena subra. Mwana mazihari, namna kadunelewa. Par rapport ma gardien de but wahe Enfant de Comores. Kangarido fanya comparaison ne gardien de but wahe ngaya, ngapvo grande différence. Ah ouais. Welewa? Ok, Enfant de Comores nguroha. Parce que ila maki yaonesa ka raha katsina djirma ya gardien de but. Ah ouais. Haina saya ridjo subuti riwaze ballon ya shida zikupe bala sha nguzikupe ho mdru. Ho mdru. Ha? Ah oui. Apvo ngapvo manque ya expérience ya gardien de but. Par contre, gardien de but wahe ngaya mnugu sante ka omwe ngapvo expérience, hari daraja ya mwando hakuu, hari D1 hakuu, yapvo omwe, mnugu rabo kapvo différence yapvo, dibaki opportunité, okote haye, ye ngaya, surtout au niveau ya attaque, wasubutu warenge ze risque. Ah oui, mwana Marashadi zo ndjo hambia, e changement yafanyishiha, Subra, aheya, Masudi arenge place. Poste par poste, parce que pvahe, Subira waye pvahe aheya, hanika Papa Faize place, Shababi habaki. Apvo mnugu ede wako usoni apvaha, eso djodi ha bombo. Ah, apvo apvasa, Ngapvo intermédiaire entre ya Shababi, parce que Shababi apvaha ngo ndo warenge Shababi ngo ndo warenge Edi. Shababi ngo ndo warenge Edi. Ngoni mweze ngo rashemeziza, parce que kartsona. Ah oui. E mwananyasi Karani bese nge absent. Oui. Yo djuwa ukira harumwa football, tsi paka eze match pia mndru atsoka présent. Ah oui. Mndru djuwa kana blessure, mndru djuwa kana empêchement. Ah oui. Sha ndo kari ndarizo ya wona Karani. Zo nde za kweli. Au bien rone mwananyasi Frank. Frank. Ramwendelea uswahira. Aureme bali uredjeziwa nambari 13 wahe Enfant de Comores aureme. Uredjeziwa shehitswa ni Abou Fati. Bal Dembele haro mwema. Wone Enfant de Comores enda hambapvi. Enda hambapvi. Enda hambapvi. Bala, enda hambapvi. Mwana Maziari, ngoro mwa ula journaliste. Yo kiri. Yo kiri. Mwana Maziari. Enda hambapvi. Enda hambapvi. Ndo na urizi za bo penalty. Enda hambapvi. Ira. Na Maziari na lupa nuku. Mtsushinda na jimbia. Na San Pasa contre. Imi kudera o. Ah oui, ah oui, mara shali tulilia baba bi. Yeka nganjia umri wona. Yo pangwa. Yo pangwa, amru shira rambo kengendo yanjie. Amono Shabab, amnika Zainu. Zainu amnika Masudi. Bal hakimu haonesa kana Zainu arontsa buhoni amfani Masudi. Masudi arontsa buhoni. 20 minutes, mwana Maziari. Ah oui. Harumwa le bakia la pvili. Iyo, 20 minutes na seconde 27, zele bakia la pvili de zahenda. Mpira ngwendeleao. Quelle remise en tête. Nambari 16 wahe Enfant de Comores. Quel passement de jambes. Capta. Aureme. Mpira. Oh. Rata ila hors-jeu. Mwana Maziari ndo subuti rambe. Eze nyakati zinu ya Enfant de Comores wasubuti wahantsi e ballon. Ah oui. Wa temporiser, watsaze la solution. Par contre, engaya, ngurambo ngapvo manque ya organisation. Ah oui, kwatsi mndru subuti arenge risque. Kapvatsi, parce que ngaridjuwa Zainu kweli, subuti rambe, parce que par rapport Zainu hari match zindji. Zainu nde meneur du jeu wahe ngaya. Ah oui. Sha wakati mndru djo par sa faiblesse, haina sa warese match, warese match, apvo tsena ngo contrôler wa neze équipe adverse. Nde namna iyo. Masudi, aunika Papa Faiz, première balle Papa Faiz, capta, capta, Papa Faiz, Papa Faiz, atrendeza, Papa Faiz ngenuo, Papa Faiz toujours, Prako Jalawa, ngwaliliwao, toujours, Papa Faiz aureme, balle, 22, 22, en faveur ya Enfant de Comores. Goli dzima kwa dzima watukufu. Salamu mtukufu, Hadji Waseda Iburwa. Attaque ya Hengaya Club kao. Ngaridjuwa ka mwananyasi Hadji haka pvanu. Ah oui. Eza ndrongoo zo kazivu hale. Hale swafi. Yo ndjadjo ka pvanu ramba 0 un partout. Yo ndjadjo ka pvanu ramba un partout apvaha. Djo ka tsamba iba. Sha ndo tsomburishiliya bahati ndjema na msomo mwema. Wa khairi, ah oui. Parce que yao nde maesha. Ah oui. Sha ngaridjuwa uka roho nge hunu. Namdjuo. Wange hommage Hadji Waseda Iburwa. Hommage. Wandzani watukufu. Wandzani watukufu wa Comores Actualité mridungao, pvanu ngaridjihundrao, hunu vuvuni ya Bambao. Mahususu, harumwa eshiwandza sha Twalikuni. Baina yahe match ya ho mfumo wa 16 wa ntsabu wa daraja ya D2. Surtout ye poule A. Wekao, woyi mze Enfant de Comores. Yalahikiwa Ngaya Club, dzima kwa dzima. Dzima kwa dzima. Karina udiwaza. Hussein Amada. Utsifanye hela tsena. Uzifanya sa tsiziredjeze tsena Hussein Amada. Apvasa ta hors-jeu, gardien de but haurenge. Na Mazihari. Erreur grave yandafanywa ne milieu de terrain. Ah oui. Sha ça arrive. Zainu. Karina sababu hari na ipi ya sha. Izo zo djuwa udjiri. Ah oui. Walo terrain ndo wafanya ze erreur. Namna hiyo. Non, pvala katsubidi joueur yadji amini heli inu. Harumwa wakati namna hiyo katsubidi joueur yadji amini. Ha match ilo ndziro. Ha match ilo ndziro heli inu. Mana mwono wakati Hussein Amada, yo waza maka katsu terede namba mndru mwana Marashad. Izo kweli. Yo tso fikira mange waeshe. Ngapvo manque ya ukashi darenge pvalo ndo mkauho. Mkauho, parce que ngarelewa wakati de na joueur, tsi da koshida hapa risa ze qualité zo. Ah oui. Pvo radja hapvo na revumbue, par exemple, joueur wa Hengaya, abaki kudjihundra mo équipe wa Bombo Ndjema, mwananyasi Hilali. Wo mvuli uwo woso djuwa ukauha. Ah oui. Eka ndo kana besoin ya linde, eka ngapvo mndru. Sha miongoni mwa ze taratibu za Hilali ngaridjuwao, yo shinda fanya fait du corps waye. Boko pvale matswahe yo djo fente mndru. Pvala yo djo ukauha hula humdungu na pvala katsuenda hula ngwimo pvala pvapvo. Ah, respect. Hommage, hommage. Ah oui. Président Eddy Malalio. Karina djuwa mdiwaza Eddy. Miongoni mwa wandru washinda wa changer climat ya Hengaya. Ah oui, mna mtukuze. Mna mtukuze Malalio. Yazidi utukuza ye groupe de solidarité. Na nemba matangazo yahatru ya Comores Actualité. Izo kweli. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Woyi msongola la hors-jeu woyi. Mwana Hamazi hari, woyi. Zila zila kwa ba retour. Ah, oui. Udjihundro ho pvontsi, e ballon doré mwahandza haredjeyi. Nde namna iyo. Ya. Amwishe gardien de but amba namwende, ba ngudjo waswilisha. Namwende. Hari ngapvo uhonde kweli wahe match, raha kutsushinda warambua. Ha? Contribution yahe ngaya. Match apvaha ndjandza ya. Non, na pvanu, mwanama Azihari. Pvala hena équipe hana temps fort. Ukweli na subuti rambe pvo randja harumwa match ya mwe deuxième partie, temps fort ngiyo na équipe ya Mfaume Comores. Ah oui. Welewa. Haulimbia, kakartsudjuwa ka, ngazo yo ubadiliha, parce que oui, yo kiri, hana 15 minutes, équipe udjo ubadili, temps fort. Touche faida nga ya Club, watukufu wandzani watru, Dembele. Dembele. Apvehe touche. Oh. Zainu. Bal. Nambari 9. Abudu. Saidi. Mwana Mazihari. Oh! Mwana Mazihari ngarishiao makaulu madziro, ha? Sike ya mwando ndo sana kanga we dhwamana ushinde udjimaîtriser, ha? Ngapvo contestation kayo djo fanyiha, ngapvo réclamation siko djo zifanyiha, sha na zidunge énorme, ha? Yana yo mwana Marashadi, Allah, Allah de fair play. De fair play, de amani. Awe, Allah, Allah de amani. Watukufu, mwaka udja harumwa live yatru apvaha pvanu, ngaridjo mwambiani namna inu. Goli dzima kwa dzima, faida ze équipe zo mbili. Baina Henga ya Club ne Enfant de Comores. Un partout. Un partout. Un partout. Omono, kele joueur aliremao. Na pause. Ona mwe fair play. Kao ngari saluer o. Yenga Club. Tukazele bido. Yenga Club ngwadjihundra upvadzima, harumwa yeba ya Enfant de Comores. Kao ngwa partager o e madji ensemble. Ha? Yo hale kaza ka udjo udjire ze taratibu izo. Ha? Apvo ndo tso saluer. Ngapvo ndrongo buka suli ufanyishiha namna ila, pvale dunia ngarangalia, mrangele bido kaza. Ah, dommage, on est en Afrique. Yo alama keze enyura ngiyo, ngapvo nyura. Ngapvo djuwa, ngapvo djuwa kadi. Usina mada, usina mada, usina mada. Oh, ya, ya. Toujours usina mada, kaza. Papa Faizo, Papa Faizo. Bali uredjeziwa. Masoud, Masoud toujours. Masoud ngenu, wamnika Zainu, Zainu wamnika. Kapvatsi hata hors-jeu, bali uredjeziwa isha hitswa. Mpira ngwendeleao. Swahira rengo pvo dju. Nambari 13. Abulia. Abulia. Nambari 11. Hataringa hamnika. Nambari 13. Warashia namna inu Said. Said wa Enfant de Comores. Haunika Abdu. Abdu haunika nambari 16. Hors-jeu. Mwana Maziari, ndazila wizo wizo, ndazila ramba o retour. Na retour. Ye joueur mdjundru habaki, ye ballon ifanyi, ondro redje. Zainu ureme, haunika Shababi. Shababi. Shababi ngenuo. Haufanya haunika bal touche faida Henga ya Club. Touche faida Henga ya Club. Tukufu ngami hule mbapvi, sha ntsodo zumene mwanisani mna hindru. Mpira uremwa. Said wa, nambari 10 wa ya Enfant de Comores ureme bal. Abou Fati. Abou Fati, quel technicien Abou Fati. Quel joueur. Quel capitaine. Dembele. Amnika Usufa, bal kadja urema haku. Arde bali ya Dembele. Usina mada unika Papa Faizo. Papa Faizo. Papa Faizo atendeza. Anjia. Papa Faizo. Autia. Mpira. Uremwa. Kwa mshala wa babo. Ah! Ah! Mpira uremwa. Unjia. Unjia. Deuxième but la Hengaya. Ola. Ikao litilwa ni Masoud. Masoud. Ikao naritidiwaza. E ya déborde fundi Usufa. Ah, fundi Usufa. E différence ifanywa ni ndo? Fundi Usufa. Fundi Usufa, tuswamihi. Ha? Tuswamihi le bila juzi. Le bila juzi, la tabi juzi, djema. Izo kweli sha, ritidiwaze ka fundi hala tabi juzi sha, na ridjuwe tsena ka mtru dja. Namdje. Hata passe décisif. Namdje watukufu, bamfanya ndrongo za djisa ndo kanziani. Amono. Deuxième but ya Hengaya. Vamo. Kao itilwa ni Masoud. Masoud. Mwana Maziari. Par rapport, changement. Parce que Masoud haka urenge place ya Sibra. Ah, ouais. Ya bodo tsamba ka coach hashindi haparisa ula uoni, wahema hale changement bidi fanyiwa. Parce que hafanya changement poste par poste, sha iréussi. Voilà, exactement. Ngandzo ke coach ngufanyo mabadiliho, sha mba one maana hayo. Izo ndo yaka Mohamed Abdou Shakour, coach wa Yanga Club. Ye makati rizambao yanu, ndo ukana ngena matso. Ila ni namba ukana, mhentsi timu hafilisha na changement. Izo pvanu mwandzo wa namba pvanu. Ngasi pvanu eni sara una mba faiblesse pvatru. Rotsona mafanye mabadiliho, ngeza pvwake changement. Mana mara shada le Bilali nji harumwa takriban, harumwa dakika 28 zalibakia la pvili linu. Dakika 29 na sekondi 39 harumwa libakia la pvili. Hakimu, hauzia kaujalawa. Kaujalawa toujours, touche. Touche ya faida henga Enfant de Comores. Wandzani watukufu, magoli mayili kwa dzima faida henga ya Club. Magoli mayili kwa dzima faida henga ya Club. Goli beka ulitilwa tsi ale pvanu ni Masud, nambari 9 wa henga ya Club. Ikao mone travail, ikao ndo Papa Faizi haifanya. Randzi ndo pvo centre ya bali hata hadja ndji harumwa surface de réparation ya tir retrait, iwaswili daraja ya but. Corner. Corner, ngarudjusa ebe corner yinu. Ebe corner yinu, ntsi wakazi waka ya Enfant de Comores, warudi walinganyise nyizani, holiho ngamwonao e performance ya Enfant de Comores. Izo kweli. Oneta ingo umbao. Ndo tsomba dua, itsipvire hula bidi pvire. E marari liyo pvanu. Mambo djao. Itsipvire hula bidi pvire. Sha ngarambua uka, par rapport à deuxième partie kweli, ya Enfant de Comores, harumwa 15 minutes, wasi wakana temps fort, par rapport ya hengaya, sha bese ala mabali. Braurema! Bal, nambari 5, Aurame! Diho! Diho, mwana Maziari. Diho. Diho. Oh, diho, par rapport à ngarudjo subuti rambe, eze changement zafanyiwa, ziraisu. Parce que objectif yaka handza, ndo kari parise mndru adjo kasha sweri. Ah oui. Yatiye. D'accord, voilà. Swibra kadjara nayi, sha ndo kakadjashinda yatiye, ola taka. Ah oui, Swibra atolo. Mwana Marashadi. Voilà, ye kotrende hare match mwandoni, weka kasawani wapvili, mane wapvili, weyo hudja parisa, e défense ile miwa mbapvi. Iyo ndizo zikofanyisha mana Swibra ukula wale mezaro. Parce que voilà, ze commentaires zikofanyiwa. Yo ukiri riprononcer ndrongo sha ngandzo bado ka ushuhuda. Ushuhuda. Zila comportement kanga zipvirao ngizo anti-sportif. Ah oui. Ngauna ahaku zifilme. Bien sûr. Ha? Bien sûr. Kenga rango sa urahaja ngarona comportement ya coach adverse, oui. Coach adverse. Oui, oui. Papa Faiza. Par contre, ila côté yanga, yanga rambuwao ka fair play hala dara. Voilà. Ha? Ndio zikweli. Sha eba ntsi d'éducation, tsi de tsongesa, parce que ngaridjuwao Mohamed Abdou Shakour. Ah oui. Udjulwa kamasho, ngaridjuwao éducation yahe. Ah oui. Ha, mndru dhwamana, karidja paro mshana mushkili. Nambari 5, wa Enfant de Comores, nambari 5. Amnika nambari 10 Said, bal. Oh, top. Top. Jawad. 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 Hors-jeu. Ah, namna naelewao, e coach wa Enfant de Comores u contester idée ze idée, au ze décision zahe e hakimu wa mbebe. Oliho nguono ka ngudjuso hena wakati. Dembele haureme. Eteti, Said Shababa udevi, e bal kwadjahundri ha mndru. Hussein Amada, haureme, baingwa haureme hakusha Swahir. Quel contrôle, Swahir. Swahir, Swahir. Haudjusa. Shababi. Shababi. Oh. Oh. Anika Papa Faizi babo. Papa Faizi. Haureme. Hors-jeu, hors-jeu. Ngamono mabadiliho yanukao. Mabadiliho yanukao mnaidjana wa takriban maha 14, wenda maha 15. Wola mze mbaye, hamumono e hakimu wa mabao, hampara. Ngumvérifier, eka kadja bala, bayindru ya khatwar. Sha mdjuziswe ba ndo mwedja djo korenge badala yahe. Almuradi Pet Cameroun, ulio Swahir. Yo milieu du terrain. Milieu. Ah, yo milieu du terrain. Sisi tsena. Sisi. Ngasina mwananyasi Eli, ngasina Hussein. Oh, hodwangalia Hussein ngufanyo mauvais contrôle zindji. Sha ngarudjuwa performance yahe, ya Hussein, parce que Hussein au niveau physique, nge. Ayi, ayi. Arbitre avuzia khalatwi, ha faida ya Enfant de Comores. Mpira ngwendeleao, magoli mayili kwa dzima faida ya Yanga Club. Magoli bwekao, le dzima litilwa ni Zainu. Ni Zainu, le dzima litilwa ni Masudi. Ela ya Enfant de Comores, litilwa ni nambari 6. Mpira ngwendeleao, Shabab, Shabab, haunika Zainu, nambari 10 wa Yanga Club. Zainu hauredjeza Shabab, Shabab amnika Zainu, wari inde. Bal, uredjeziwa. Oh! Shabab, Hussein Amada. Hussein Amada hari shoku, shoku muhimu. Shila shoku, lalo kwamba shoku shilo na mba faida mbapvi. Ila ndesho kushendza maana ndo ka emana eka kadjaka ya mziya pvala djo katsengeleya. Ngamono. Mwana mazi hari ola mjumbe wa habari wahatru yalo harumwa ele jera lahe Mbadjeni. Kartsushinda ramparisa toujours mawasiliano. Ridjuwe match ilo iho entre ya USM ya Mbeni ne Petit Harlem ya Uroveni. Awe. Na sodo mtsaha ridjuwe mana match muhimu. Ngamono Hussein Amada heya. Enfin, la Hussein Amada tsi ya heya, Orlando. Shabab. Shabab ya heya. Tsira mbuanga yangu ndo renforce Buhari. Awe. Parce que bale salaire kaurumia attaque mbili. Hakika. Ngamono mze Mbaye. Mze Mbaye, mnaidjana mtiti halisi. Harenge emabadiliho yahe. Adubu haurenga badala ya Shababi. Apva mndru ngwelewa ya uka usoni, Papa Faizi na Masudi Dwaliyo. Hussein Amada hau dégagé. Masudi. Apvo ça va. Yo ngioje. Ewa, mitara kamdjafanya. Rangu endeleyao. Ewa. Swahira ureme, aonika Papa Faiz, pa dorje. Papa Faiz, Papa Faiz, Papa Faiz, Papa Faiz, Papa Faiz hazingara, ataringa, amnika Masudi bal. Mana mazi défenseur, hari. Naam. Mjumbe wa habari wahatru amba ndapvala pvapvo. Scoring yo dzima. Baina ya USM. Uredjeziwa. Oh! Quel contrôle, Abou Fati. Hauredjeza nambari 12 wahe. Ya Enfant des Comores ngenu haunika Said nambari 10, nambari 10. Said, hauredjeza nambari 12 pvapvo. Mpira ngoreshe hau, Said. Said, quel contrôle, Said. Quel joueur. Said ngenu hauredjeza nambari 12 toujours. Ngwarao inde. Said anikiwao. Bal Abou Fati hatiya barrage. Abou Fati. Said hauziya kwa udjalawa. Sha Swahiri yamnika Abou Fati. Hafanya mna talonnade. Ah, arbitre abaki watata ndrongo. Nambari 5 Enfant des Comores. Papa Faiz. Papa Faiz amnika Dembele. Dembele haureme. Wandzani watukufu wa Comores Actualité. Ngarandzo mrarambiye harumwa takriban, na bezi andzihe yapvo harumwa 30 secondes. Ndo mwedja atiye le goli la pvili la Henge Club. Ndo mwedja atiye le goli la Henge Club wa mwando Youssouf Mohamed, wa pvili Massoud, mrarambiye ndo mwedja atiye le goli. Harumwa waili wao. Mpira ngwendeleyao. Ah! Corner. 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 Wana mazi hari borlo pvanu. Tsubushiriya bahati ndjema ya mwananyasi Badruddin Cheikh, ka miongoni mwe madhwamana wa Hengaya. Sha hezi hazi kawaida zahe. Udjihundro iho, sha ngam amini ka ngudunge match inu ana kwa ana. Ah oui. Miongoni mwa wandru kawamdjuwa ka ngwadjibiwao. No ushindzi unu. Ah oui. Mpira ngwendeleyao nambari 9, areme. Uredjeziwa ni Abou Fati. Eka tsi nde goli Abou Fati. Eka tsi nde goli Abou Fati. Udjusiwa. Uredjeziwa. 22. 22. Mwana mazi hari he ze dakika za henda. Analyse par rapport esa unga ya yati ya LB, yafanye 2-1. Est-ce que ngono changement upande wa heje apvasa mrobo nga yashinda yatiya? Est-ce que ngushindo hashindi hahantsi o mpira ha créer occasion za saya? Haungu amino le but dzima ikao hasa halikaza ya Enfant des Comores. Izo naelewa pvaha mwana marashali randza kata ya bianjia, mpira kwa utsuru hima hata fungwa nga club. Mpira ngotsongore mwa directement, mono Papa Faiz. Papa Faiz, capitaine. Haureme hamnika Masudi, bali uredjeziwa ishe hitswa. Papa Faiz toujours ngenuo. Papa Faiz haureme, haunika Mze Mbaye. Mze Mbaye. Hussein Amada haureme. Zainu. Zainu, rene. Quel contrôle. Zainu accroché. Aïe, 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 aïe. Mwanama, mwanama Ziari. Okweli ye technique ilo na Zainu, technique ya daraja. Ah oui. Ah? Zile ze kweli. Okweli. Zainu. Weka tsi meneur du jeu bure. Ah oui, zile ze kweli. Ah, Mbembe. Oh. Wavizulwa halali. Mwanama Zihari. Jeu de touche, wa Mbembe. Hadjusu halatu ikao majoro waili wakama contact, wakane ballon waili. Sha. Ngaridjo subutu rambe ngasi hule mahakimu ngaro aminiyo. Sha riwono mapvo fasa contact majoro waili waka waniye balo. Sha ndo kaye jukumu ngari riho ya arbitrage parce que la kajabidi, la kajabidi kavuzie faute. Mpira ngwendelea watukufu ngasi harumwa ze dernière balle. Ngasi harumwa ze dakika za mwiso zahe ye match baina yahe ye Ngaya Club nana ya Enfant des Comores. Ngasi harumwa ze dakika za mwiso. Ngaridjuzisa webe score de 2 à 1 inu. Au ye Enfant des Comores ngwadjo ufanya égalisation, karitsuzidjua. Almuradi ngaridjozidjua mwisoni iho. Wakati hakimu. Mwana Mazihar, parce que rodo angalia mbapvi système de jeu Ngaya rumia wapvaha, hauona, parce que Zainu haka milieu, ha? Sha pvasa inu Zainu ngudjihundro ailier. Ha, parce que watowa Shababi yaka attaque. Yapvo warenge neuf, Masundi dalo neuf. Shababi haka ailier, sha pvaha ailier ngiyo na mwananyasi Zainu. Ah, oui. Wadubisa mnaidjana kabisa, Mze Mbaye. Mze Mbaye. Kao endo pvo hari ngaridjua ko objectif ya coach, ndo ukaya yadubise milieu ya renforcer pvo hari, washinde wa défendre. Parce que hayina sababu hari, wadjo ka trou, ngedjo tsongesa Enfant des Comores ya parce solution djo ka haraka. Ah oui, yo mengoni mwa ze ndrongoo Rashida razikomea. Effectivement, mwana Marashadi, Zainu, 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 Zainu. Mwana Marashadi ngasi harumwa ze dakika za mwiso za e match uhisa. Kweli mwana Mazihari, sha mahala rilo pvanu. Raha karina subutu ramba ndize dakika za mwiso. Baike d'arrêt de jeu idjusiwa. Ah oui. Parce que ngaridjuao football. Ngaridjuao Ngaya haka mitsudje 4 minutes yafanya différence. Ah ouais. Ha? Apvo karina udjua rambe ngasi harumwa ze dakika za mwiso. Izo kweli e match ngedano kupva. Sha football yo harumwa seconde, pvo udjua pvandji yabi. Risidiwaze. Ngamono takriban libakia la dakika 5 nde zabaki mwana Mazihari. Dakika 5 nde namna iyo. Apvo mungere waka iyo. Dakika 5 nde zabaki. 85 minutes de jeu. De seize henda. Kweli. 85 minutes de jeu. Yapvo mengoni mwa ile expérience. Pvahali wakondza expérience ya expérience, kipu ndo ushinda wandru wa gérer. Ah oui. Ha? Washinde wakome. Pvanu, e football ya pvaha watukufu. Mwana Marashadi, e football ya pvaha ngebidi ke défense waonese zahao. Amono ma milieu ya pvaha, watsengelea, ili wadje wa défendre. Oh, yo c'est normal, mwana Mazihari, Enfant des Comores, harumwa ze dakika 5 za mwiso zinu ngudjo renforcer. Ngudjo renforcer, bien sûr. Ha? Na pvatsu ngono, kao ngwafanya mabadiliho, yo ndo ka wa renforcer. Wa renforcer. Ya Faiza Ureme. Yo ndo ka ya. Masudi, Masudi, Masudi. Hafanywa halatu. Yapvo mengoni mwa e rôle nkuu ya staff ya Ngaya, minhum ye jukumu ya Mohamed Abdou Shakur Kamasho. Ngebidi pvaha yashinda yadjistabiliser. Parce que ngudjo subisse. Ngarelewa ko msizoni hunu, Enfant des Comores, en 80% ngudjo enda ya attaquer. Yapvo pvahe nde ka e défense yahe, washinde warambuwe. Kabla, e mana yadjo ka ushinda défendre, nde ka ngena attaque lo fort. Ah oui. Le meilleur défense, c'est l'attaque en force. Ah ouais, mono Swahir. Swahiri, aureme, uredjezi wa nambari 12 wa Enfant des Comores. Swahiri toujours ngenu wo touche, faida henga ya club. Touche. Swele wa Swahiri ngopveho touche ya haraka, hama ushindwa. Ah, Zainu, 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 ai, Zainu. Balo yimtawa mwana Mazihari. Zainu tia retrait, banga bwaidi. Sha pvala mwana Mazihari, neshele ya iPhone, parce que toujours ngasi en cours. Ngasi en cours. E score yangu ngiyo en cours de chargement. Eka itwese namna inu iPhone 14 ngiyo yaho. Ah, tsaba 3-1 mwana Mazihari, neshele yandro, ah. Tsirongoa 3-1. D'accord. Sha mi na confiance na Zainu. Ah, na fundi Yusufa. Edi, handza yaunike, kapvatsi hata ndrongo arbitre hamba, kapvatsi hata ndrongo. De ballon, ha touché ballon, wewe. Nambari 11 wa Enfant des Comores ngenu wo ngutambwa riyo, aunike nambari 12. Nambari 12, auredjezi nambari 11. Oresha we namna inu. Mwana Marashadi mba runelewa wa Enfant des Comores, kangeno mpira mnungu elewa. Utamporize, wewe. Sio kweli. Yadjo udja pvanu, hawise score, hadjo elewa kabisa. Hadjo amba weye nde yashinda. Hadjo amba nde yashinda. Ina mna kade ya rawe na confiance. Sha, wala mwana Mazihari. Ngapvo dakika kamrora avec suspense. Parce que Ngaya pvasa nde yamene. Yapvo hoka yatambwa riye mwindji nge muhara. Ah oui. Ha? Nge wakaya défendre, la bikao hali kaza. Pira nambari 15 ikabada kauduba. Touche faida Ngaya Club. Mwana Marashadi. Dakika 43 nde zaenda bakia. Mwana Mazihari, yamdjo subutu nambe mahala niliyo pvanu wamfanyo kadonda roho kome ila chrono. Izo kweli. Parce que ngamwelewa ka inu match ikao ngiyo muhimu upande yahe Ngaya. Ha? Oh. Yo match ilo muhimu. Ndungu elewa uka shinda katsi ule na kume, amuono hakimu ngu temporiser. Alala, ili ala tsimba wakati. Juzi wananyasi tsena wadunga wadjuwe ka Hakimu, imengoni mwe majoueur ngena jeu mbili. Ka we joueur wa handball. Ha? Ah oui. We joueur kayola hiki entsi, harumwa upande wa he handball, mpira wa mhono. Ah oui. Kao mtsishanga ikale ngamumona utsena défense wa hengaya. Ha? Ah oui. Daula majoueur kao watsauwa wakane jeu mbili. Tsi Hakimu bahi, ezi ntsapvo, ezi ndrongo yontsi ziwono ne majoueur wa mdo wendji. Wandzo ka parce que polyvalent. Ngarambuwa uka mengoni mwa ze ndrongo za ho mdji wa Mde, ila ridjo amba rambe, ngaridjo subuti rikomeje, rambe ila bahati ya ntsi wa mdji wa Mde, unu mdji wa sport. Ah ouais. Kardo rangaliye ze jeux différents, ra basket, handball. Sha toujours kweli yotso hundra wala majoueur wa he football, ngwadjihundra wa mweze jeux zila. Oui. Sha iyo bahati tsena, parce que ngapvo rawasiliya mwana Marashadi, hommage à Taki. Taki. Taki Mohamed kao, wezi ntsapvo zontsi piya, namba zo mfayi. Yo de ya hiso afi. Zo kweli, ha bahati mbiri kandza ri mrume mwaha unu sha, ha manque ya dossier. Ah oui. Ha, ikao, bidi zila wa iho Mayotte, kari shida razi Parisa. Parisa. Sha ngarumba ukao, oh, ngarumba ukao wo joueur wa hatru. Ah oui. Taki kao, eka ngoro hende, mramba ide aka huitunga. Basket, mbefikiri ama, itsoko fanyo hao. Football, nartsodaza. Mpira uremwa. Corner. Mwana Maziari. Dakika 4. 4 minutes arrêt de jeu. 4 minutes arrêt de jeu. Watukufu wandzani watru wahe Comores Actualité, mridungao. 4 minutes arrêt de jeu. 4 minutes arrêt de jeu. Na corner ikao ipariswa na Mfate Comores. 4 minutes arrêt de jeu. E corner yiremwa. Uredjezwa shahitswani. Ola Jawad. Jawad uredjeza urudi Abu Fati. Mpira ngwendelea toujours. Dembele, tranquille. Aureme. Papa Faiz, ele bida baha. Panda bana makotia, parce que baha Enfant de Comores. Ngwandzo ndo atiye, au atiniwa. Enfant de Comores, warumia. Attention, djwana de défense à trois ou défense à deux. Parce que wandru pia wadjihundru wasihi, bien sûr, bana baha inu, wandru wa ili basi, wandru wabaki harumwa ye défense ya Enfant de Comores. Yomkiniha, yomkiniha. Eka iwasili daraja heli inu. Wandru wa égaliser sha yomkiniha tsena. Harumwa mna contre-attaque mtiti yapvo, wandru warudi wakaziziwa la saya. Izo ndizo pvwekao. E match ngiyo, ngamwono pvo djunga utamba, watsata foti. Toujours mpira ngwendeleao, Dembele hautowa. Mwana Mazihari. Swahir, aureme. Mwana Mazihari, ye roho heliliwa pvasa kasi nyangu. Awe. Mwana Marashadi, opvo hari, hwendelea hunu. Enfant de Comores hauwa bavu hunu. Ompira kotsengelea hata. Gardien de but, Hakimu. Labala bwa mdjomba hangu Malala. Arenge. Mwana Mazihari. Tsidona ikochi wahenga yangu consommer madji kwa Malala yo pvanu. Ha? Ngodo na consommer madji kao kasi nyangu parce que ngake bidi fanya attention. Parce que haka mtsudji hashindi hafanya différence harumwa 1 minute. Ah ouais. Ha? No pvanu football c'est comme ça. Inge bidi ugérer. Wanu waka pvanu wanu, Enfant de Comores majoro du baba hawanu, wanu waka pvanu. Hors-jeu, au faute. Faute. Arbitre, mimi tsi lamenter décision arbitrage hapa, parce que ila wala ngozi ila avantage. Voilà. Bidi avantage. Kazirendwa. Sha, voilà, bese kwa faute kao yo ndziro ho avantage. Ah oui. Ha? Mwana Mazihari. Amra, ezi dakika 4 zendjeza. Ezi dakika 4 zendjeza, ezi mbili zende mwana Marashadi. Ezi mbili zende au. Ezi mbili zende. Hakudja nambia uzade mwana Mazihari. Ezi mbili zende. Tsika hamba ngo nambio keze nne sa zikubu ngari linda we décision ya arbitre. Kamono za inu. Ye bali ntsi lela raru. Rashad ajuka unikwa iPhone. Ela ntsi lela raru lilo. Wa, mwana Mazihari. Ila iPhone istahiki. Istahiki. Ila iPhone istahiki. Ila lela raru. Ngaya hatiye match aux dernières minutes. Ha? Différence de deux buts. 3-1. Wola mndru mndru wazi wa ntsabu. Wola mndru mndru wazi wa ntsabu. Homme du match. Homme du match. Passeur décisif. Passeur décisif. Buteur. Buteur. Ah ouais. Yapvo mwana Mazihari. Naridiwa ze match ya pvira, kara fanya défaite. Ah ouais. Cette année ou jamais. Ah ouais. Mwana Mazihari, par rapport na ila ambition ngaya yaloni yo mwa huu. Est-ce que kweli utosubuti wa mbe? Lelo keja jokiye match, c'est la match. Tsikaona. Tsikaona. Risami. Mndru wazi wa ntsabu, Risami. Fundi Yusufa, wo yarenge licence yahe en 1990. Ah ouais. Yo raha karani yadjadja duniani. Ah ouais, Rashad. Hadja nguro de na karani. Ah oui. Harenge licence raha ne kochi wahenga ya pvasa inu. Marahaba mendji Rashad. Tsoyi hadja nge pvanu. Papa Mohamed Faiz. Abdou Shakour nge kochi wahe. Papa Faiz. Yo mengoni. Respect. Yo mengoni mwe nuwanyo yahe football. Ah oui. Iko udjibiza. Ah oui. Oka huka joueur raha mndru yadjadja. Ah oui. Hadja ngu kochi. Tiyo. Yo de malaise. Rashad, ya mangu kwa iPhone, ya mangu kwa iPhone. Ah, mwana Mazihari, mimi ngami yapvo, ele pénalisé. Score na ise yapvo. Oh! Quel tacle! Quel tacle! Swahir. Aonika Papa Faiz. Bala leo tuna kananza na Bebo Rashad, yokana e namna kama Enfant de Comores ha attaquer 100%. Eba kama nauka balle de contre mwisizoni. Wandru mpira ngandele yao. Nambari 9 ureme balle, Hussein Amada. Quel joueur, Duri. Anfan, mze Mbaye, mpira uhisa. Mpira uhisa. Mpira uhisa. 3-1 en faveur ya Henga Club. Mwana Maziari. Oui. Oh, par rapport ni match heli ya pvira. Ibidi rifanye utsantsau, ripare wala makochi. Ah, oui. Kaori wahoji par rapport ni match heli ya pvira. Namna hiyo. Rionese kaye match ipvira harumwa awa Amani. Aye fair play haladara. Ah, oui. Na rionao inu défense yahatru, wala rikamba escadron. Wadja ngwahifadhiwe malbitra. Parce que mwelewa ka ila supporter, raha Enfant de Comores, raha Yanga ya Club, waelewa e faida ya football. Football ndo unanya, football nkunyo ndzima, ha? Ah, oui. Ngoni mweze geste rionao pvanu, ngaridjibo haku, ngarionao serrer la main entre yahe ye corps arbitrage, ha? E malbitra wakao dirige, e macoach. Ola capitaine wafu, kao ya bali ya équipe wa mwaha unu, Monsieur Abou Fati, ngamono, e hifadhi ya daula. E hifadhi ya daula ngiyo pvanu. E hifadhi ya daula, idja pvanu, makusada ndzima nde amani no usalama, ne fair play ujadidisha. Kao ngamonao, yauka, usiku wa leo unu, ko yarwa wa mzinga, aswilan, msoka uyontsi, haudja harumwa match inu, sha hena mndru hadja pvanu hasibabu yahe amani. Wenge watukufu, ngamonao yauka zinu ndizo radjo utadji harumwa zi malabul kura zontsi pia, tsi mpaka nde match ya leo inu. Papa Faizo, usiku wa leo unu, e ma supporter, randzi juzi, huko hanywanyi hao, hasibabu yahe bi ya juzi. Leo pvanu, ngodjo wambiaje, hayi match ika udwa ifanya leo wakandje sutra mbe kana zidwa wakati wa duba, hata match inu dja ihise, wende homme du match. Ngodjo wanesaje namna kawa nde match ikawe, mwandonika ndziro, mwandonika ndziro, idja pvaha irende hanyangu. E match ira, mwandonika ndziro pvaha irende hanyangu. Ngodjo wanesaje ne performance ikawa nde mwaifanya usiku wa leo unu. Ndjo samihi kanga ni gagayo. Baba sala ba match aka uhisa, no? Oh, rende mbio zindji. Hakika. Sha, tuonesa kana pvala rika rifanya match nne zaka ndziro, razishinda, halafu ya tsanu. Rende riri ha ulemevu, hata riri nwili, pvo hatru. Par contre, ze match rishindao, ngarizishindao ezindji pvo pvondze. Sha ya juzi riri nayi, namna ikao mimi zambao, tsikana ye bi ya victoire, ndjashinda na ituya. Ah ouais. Namna ikao, ma supporters wendji wakana usiu, ngapvo wandeya, ngapvo Sha yende heli. Wanilapviza. Sha holiho ngamdjuo mpira. Holiho ngamdjuo ka pvanu mlelo zo ukiri, maudu zo kazikiri, kazidja ntsongeza na décourager. Ah ouais. Au contraire, tsi encourager ma joueurs, rifanya entraînement ndjema, sasa inu, lelo rone résultat. Surtout mimi nzambao, tsidjatsi divi la bila, na lilatsa. Na passe décisive tsena. Na litsena na passe ya tsongeza ratia. Ah ouais. Donc, yapvo tsika wonesa uka, mengoni mwa inu ule, so nakandza niwonese e mashababi. Ya uka pvanu wandru ka décourager. Ah ouais. Pvanu wandru katsoshinda ze match pia. Hakika. C'est vrai wandru djiforcer wandru. Sheka usiku kazidjakiri, wandru katsoona mapvala ze ndrongoo zihisa. Ah ouais. Mwono juzi, namna raha rapvo hatru, raka ratsuka ushinda rara nayi, na résultat ya lelo. Inu ya sibabu ndapvo kana, si wandru maduhazi. Raka yapvo, rishindi riwa encourager, rishindi riwaonesa ka nono pvanu, mpira nde namna inu. Katsushinda washinda. Wana mafundi Sufa pvolo pvanu, wamina suala muhimu, parce que match ya Uroveni, mwaka ura Uroveni, rika uhoji par rapport ne match heli ya pvira. Husubuti huonesa wandru waka udunga média hatru inu ka à 80%, yenga yange ona réussite yenda de. Yele suala ilongo lifikiridje, yengo ono ka umusizoni kuna uregretter, ngodjo shinda wassumer makaulu yao. Na uregretter, amdjo assumer ye défi na ilancer iyo. Ka 90% ngarendao de. Sibabu, amdjo ziredjeza, de jitihadi rilo ne ma joueurs. Ah ouais. E ma joueurs ngwana jitihadi, ngarifanyao entraînement za kweli, ngasi midi, ngasi otere, ngariremwao ne le djuwa. Iyo nde mana mwonao, kana, haina match rirao, sha ho mwisoni, nyi uona, sha ukana ho mwisoni, si uheze match. Par rapport à ze équipes zindrwadji. Marahaba mendji. Coach Kamasho, ngaridjo subuti rambe namna inu. Eze rumeurs zicircule o, ndo ukana Ngaya katsina 11. Leo pvanu, ngodjo rambiadje, eba e club, équipe ikao ndo ibala udja pvanu leo. Inde 11 ikao usa huiparisa, au pvanu toujours ngao harumwa utsantsauwa. Ewa, mubashilo marahaba mendji. Kwa actualité. Donc, kana izo rumeurs zambao, emana mbao ntsina 11, donc, kana ma joueurs wangu pia, hena mndru nge capable ya shinde yare. Nde mana ba mi ntsina 11, la mi, ila ntsuta tonde, sha mba le ma joueurs ikao, hena mndru ndo mta, Amerika, ndo shinde yare. Izo ndo pvahanu ile suala waniusa la kandza nilidjibu. Ok, ngodjo nesadje victoire ya usiku wa leo nikao mwandoni ika ha udziro mbapvi, tsika wele wa ukana ya Enfants des Comores, waka wataki haku, sha deuxième partie, ushindi, urebondisse ma joueurs yaho, hata mwaswili madaraja ya score ya 3-1, mwana makamasho. Ok, za handani ndo kani ambesheleo, omdjavuni marahaba, en plus, ne sécurité, Enfants des Comores, parce que e match ha mwando ndo kani ipvira fair play. Ah ouais. Ipvira fair play, waka wandru waono ka sur terrain, e match uyo uyo kedja kana allure, kana ino Enfants des Comores nangaya, sha ika hama lezi match zikorewa. Zikoreshe. Yo, alhamdulillah, tsishukuriye, amba pvi ye match hisa de même, wala kana mhono, yo de ya football. Bon, victoire leo ngena furaha, mi na furaha ku, parce que ze équipe ya ndunga wapashi. Juzi rinwili hashindi, yapvo ikari lwanza rinwili leo yashinde, parce que zishaka hashindi, yapvo déjà champion hashindi sharitawe. Afumo, izini za victoire, miongoni mwa za victoire nakauzandza, holiho katsi shindi, apvo harimwa classement toujours, ngamgarde ila distance yangu, ne troisième. Yo de bana, nina furaha kwaku ne victoire. Mwana makochi, yo, ngasina suala la mwiso huzisa par rapport ne journée ya leo, risaridjuwa ka USM ya Mbeni, wafanya défaite de na Petit Harlem. Ye wewe ngona uhakikifu, udjo shinda urambiye ka, est-ce que miongoni mwa ze objectifs zahanyu ndo ka mgarde première place wahe poule A, hau ze objectifs bora muhe D1? Yo de la suala lahatru. Ye objectif ya mwando ndo ka ndrwa he D1. Yo ko lusaka deuxième, hau troisième, hau premier. Sha eka ze ndrongo zikiriyo, yapvo wandru vision ne, vision nyindji djina, sha vision ya mwando ndo kana rihe D1, e vision ya pvili ndo kana ika ngasina ze possibilité, ndo kana rirenge première place yo de ya George Bia. She première bia hatru, de uka rihe D1. Marahaba mendji, mwana marahaba mendji. Coach Kamasho. Victoire leo nu Kamasho ngodjo tamani wandru hindri. Ngamwitamaniyo, hena supporter ikao yo djibwa na ngaya, ne hena mndru ikao yo shangiriye ngaya, ha mtiti, ha mume, ha mshe, ha mume, haina mndru ikao ye étranger, ulo mdji ya mwatamaniyo victoire ya leo. Marahaba, coach Kamasho, rika harumwa e terrain ya Tchalekuni, rika udunga e match ya Enfants des Comores, na ngaya ukao yala de maelezo ya coach Kamasho kao de uongozo ye ngaya ze nyakati zinu. Masuala mendji hende na uyajibu mwana ma Robin, yapvo hata pvaha ndo mwambiani nyi mwaka uridunga amani malamliyo ye match ipvire ha fair play. Fair play. Ye victoire iredja mwa ye ngaya club wa 3-1. Mengoni tsena mi nashinda na parcelle bambula leo la iPhone. Oui, iPhone 14 ngiyo yao. Watukufu, uzila wendji kaulwa kwa harumwa ze nia zahawo wakauzifikiri, izo tsi de zadjiri. Hauka wandru wakawilo mwana marashadi, hauka Enfants des Comores na ngaya yo, yo derby yo, vraiment. Bahi ritsoka hamari ka harumwa bardan wa salama mwana marashadi, ndio to ushahidi. Yaukana e match iresheha normal, ye hifadhwi yaho mdji mtukufu wa Vuvuni, Mngu nazidishe, nasaidiye ze hifadhwi zahe mabavu, ba ukweli ngarionao faida hayo, na de amani yatishiya usiku wa leo unu ho usaidizi wahe hifadhwi ya daula, ikaoyo, wakaudjihundra pvanu, mwana marashadi escadron ikaudjihundra pvanu, izo ndo tso mwenesani yaukana almuradi, score ya magoli 3 kwa 0, ndo ralawana usiku wa leo unu, baina yahe ngaya club, ikao de yakau déplacer, randzi mdi ya Bambao, yo harumwa metera 72, apvo mngwele wakao karibu na karibu, yo yatso partager. Haudjuliza wala mafidèles wakodunga Comores Actualité, kaule de journée dakanda rabaye, parce que ngarindjia mwezi wa Ramadhani, yapvo risabasha na cinq journées de zabaki, haudja ridémarre, sha apvo ngaridjo enda hautsumuni, ihise randzi saridje rindjie harumwa ila championnat. Ngamwelewa mwana marashadi yaukana, ma joueurs BCE, ngwadjo ndo fanya entraînement. Omwezi wa tsumu, sinon eka ulandza. We, ngarelewa uka toujours harumwa etsumu omu sizoni. Surtout naridjuwendo tsena aka mdjini Mde ula mahala sport. Wo organiser wa ze ntsabuho mbali na mbali. Apvapvo uka ze tournoi aka ngaridjuwao. O mengoni mwa ze projet ikao zifanyiwa ne madhwamana waendesa we ngaya. Ndo ushinda wa créer championnat ho mdjini. Parce que mono ritowa cinq joueurs omwaha unu titulaire. Sha rishindi riparisa harumwa centre ya ngaya. Riparisa ma joueurs ikao ngwaona compétence zabakisha confiance, no parisa physique bahi. Sha au niveau ya technique ngwaonizo. Na mahala ridjihundra pvanu ritose ma joueurs wahatru warao mwa ze club mbali na mbali. Minhum mwa ma joueurs warao mwa ekipu ya Bombo Njema, ngasina Messi, ngarudjuwa uka wo de joueur upepeyo, pvanu Komori, mwa maloko, ngasina Hilal, capitaine Hilal, ngasina na Sharimfu. Harumwa ekipu ya Jabali, ngasina mwananyasi Andrasu, kao milieu du terrain wa ekipu ya Ngaya, sha pvangu djihundro, harumwa ekipu ya Jabali. Ngasina Kona ya djihundra harumwa ekipu ya Volcan Club. Yapvo sisi mahala rilio karidja djudjuwa ridje pvanu raredja mba ntosa, kao ngasi ho dingoni mwao, haina saya walo na performance sha ekipu ya Ngane, madhwamana no mdji wa Mde wo udjibiwa, wo uka pvwadzima. Marahaba mendji Rashad. Paka daba djama pia salamu na ronane harumwa barnamaji zindru wadjine eka Mngu apvendze. Tsumu ndjema ya khairi, mana mbwa kana na midezo, mwana ma, sidi waze midezo. Na rilalikiwa mwe midezo. Aya, djama.